seh ti ka duh caah khan nihin ni ah hi kai thimmi si. Hi Bible kan rel hna lai i Zaangfahnak ten mittar break nan ka hlang kho hnga maw tu hi kan i philh dih rua. Sorry si. Okay. Chikkhat te pakhat te a dang paoh cu ka hin ai ṭial dih ko i pakhat te kha ṭial lomi Bible kai thimmi ka rel lai. Ka hin ai ṭial lomi si caah khan kha Timote cakuat pakhatnak dal hnih caang thum caang li ka rel lai. Timote cakuat pakhatnak dal hnih caang thum caang li. Mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le biatak kha hngal hna seh ti a duhmi Pathian kan khamhtu nih hi thil ṭha hi a duhmi si. Ka nolh lai, mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le biatak kha hngal hna seh ti a duhmi Pathian kan khamhtu nih Pathian cu a kan khamhtu kha si. Cu a kan khamhtu Pathian nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le biatak hngal hna seh ti kha a duh. Hi thil ṭha hi a duh tiah Cathiang nih kan cawnpiak. Hi hmun hnih ka peh ta lai. Ka khin kan ṭialmi si cang. Mark a ngan 16 a hme 15 16. A thawh hna i vawlei cung khua zakip ah va kal u law miphun vial miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u. A zum i tipilnak a ingmi paoh nih khamhnak an hmuh lai. A zum lomi paoh nih sualphawtnak an hmuh lai. Mi zeidah ahote dah khamh si lai ti ahcun thawngṭha bia a zum i tipilnak a ingmi Bible nih ti ning ahcun mah cucu a kan si cio ko cu te nih bu zong kan nih bu zong fellowship zong in kan zumh i cu pei tipil cu kan in dih cio ko cu ti kha kan ruah la kan ruah dingmi a vun si colh lai tiah ka ruah. Asiahcun hi Cathiang nih a chimmi kha zei set dah a si ti kha fianternak ding kan kawl ṭhan lai i pakhat te ka nolh ṭhan lai. I kan Bible kha aa lo pah deuh lo i Isaiah ngan 33 Isaiah ngan 33 a hme 24 nak ka hin kan i putmi Bible ka rel lai i mah khikhi rak zoh chih u law ka khin pahnih in ka phirh i Isaiah 33 a hme 24 nak ah cun kan ram i a ummi cu ka zaw tiah an zai ti lai lo i an sualnak vialte cu ngaihthiam an si lai. Kan ram i a ummi cu a timi kha Profet Isaiah nih a rak chimmi kha Bible dang pakhat kan zoh a si ahcun kan ram nih ti ti loin kan ram i ti loin cu khua i a ummi nih ka zaw tiah an ti lai lo. A chungah a ummi zapi sual palhnak kha ngaihthiam an si lai. Bible nih zawtnak a timi vialte lak i zawtnak fak bikmi cu sualnak hi si. Sualnak hi thihpi awk tlak zawtnak si. Chikkhat te. Kha duhsah tein a tuan rih ko. Pasarih le minute 20 bak si i duhsah tein kan zoh lai. Kha cuti si ahcun hote dah van kai lai i mi zeidah khamh si lai tiah cun ka relmi Bible hmun hnih ah kan hmuh. A kan khamhtu Pathian nih mi vialte nih khamhnak an hmuh le mi vialte nih biatak an hngalh kha a duh tiah Bible kan rel i cu si ahcun Pathian nih cun khamh kan si le van kan kai kha biatak hngalh i van kai le khamh kan si kha a duh. Nangmah le keimah nakin a kan khamhtu nih hin a sermi minung hi amah sin phan hna seh ti kha a duh. Kanmah zong nih kan duh, amah zong nih a duh, duh veve kha kan si. Duh veve ko ahcun phanh phu si. Natein a lam hngalh lo belte cun duh tuk zong ah phanh lo khawh si. Duhmi paoh tla va tling lo. Natein a lam a um. Cucaah Hote dah van kai kun lai tiah cun cu khua i a ummi van i a um dingmi cu mi zeidah an si lai tiah cun sual ngaihthiam mi an si. Kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. Fawi tein kan chim kho. Mi zeidah van kai lai ti ahcun van kai ding cu vancung khua cu sualnak a um kho ti lo i misual kan lut khawh lai lo caah sual ngaihthiamnak a cotu kha a luh a hau. Cucaah sual ngaithiamtu a um i sual ngaihthiamnak a um i sual ngaihthiam co a herh. Lai holh umkal ning te ti loin khan shortcut in kan ruah tawn caah khan bia kan i al dih tawnnak si. Pakhatnak ah sual hi ngaithiamtu a um a hau i pahnihnak ah ngaihthiamnak a um lai i pathumnak ah minung nih ngaihthiamnak cu kan co awk si. Tikah sual ngaihthiamnak, sual palhnak ngaihthiam a simi cu cu khua cun an um lai. Hi cu mi zei bu hmanh va hal u law an al kho ti lo. Zei bantuk evangelist hmanh va hal u law an al kho ti lo. Pastor zong hal u law an al kho ti lo. Zei ruangah vancung khua mi zeidah um lai tiah cun sual ngaihthiam a simi hna an um lai timi cu hohmanh nih kan al kho ti lo. Jesuh min thangṭhat ko seh. Cu si loin UPC an um lai, Baptist an um lai tiah cun i al dih colh kha si. Mi zeidah khamh si lai kan vun ti i tunai kan rian cang ko cu ta thawngṭha bia a zumi tipil a ingmi ti ko cu ta. Cucaah cun thawngṭha bia zumh i tipil ingmi khan khamhnak a chuahpi, sual ngaihthiamnak nih khuapi chung um chuahpi. Cacun khamh timi le sual ngaihthiam timi kha a dangdang an si maw? A dangdang an si lo. Sual ngaihthiammi kha khamhmi cu an si i khamhmi kha sual ngaihthiammi cu an si. Ti lo i khamh ka si ko ti i sual ngaihthiam lo kha a um kho lo. Sual ngaihthiamnak co ṭung lo ahcun khamh ka si ko ti awk ṭha lo. Cucaah nihin i kan zoh dingmi Baibal cu mi zei cu dah van kai dingmi le hote cu dah khamh si ding ti kha kan zoh dingmi si. Pakhat te tanglei kan i thawn hlan ah ka bia ka serter ta lai. Nihin ni ah kan ram evangelist mi tampi hna nih cun online he live he a hmun ciacia in nan theihmi hna tampi an um lai. Thawngṭha bia kan chim phuanmi kha a tam u cu Zoom tu nun si. Zoom tu nun. Mipiangthar cu cuticun a um awk a si. Ziah cuticun a um lo ti kha a si. Kan chim ding ai dah cio mi cheukhat Evangelist tu cu anmah nih an hmuh ning le anmah nih an ruah ning le anmah nih an chim ning deuh te i na pianthar lo ahcun van kai ding an in pom la lo. Lairam kan buainak cu zumtu nun, theitlai nun chim loin Khamh kan sinak i lunghrinh i khamh a si cang komi kha khamh siter ṭhan timh i camping le crusade nih kan nun a upatter kho ti lo. Kan lungpiannak ding ah ka dolh lai. A piangthar cang ko lai nain keimah ruahning i a um lo caah a hram dongh ṭhan in hrin ṭhanter ka timh. Cu khuakhat ah evangelist pakhat a ra le sual hram in a kan thawk le khamhnak ah a dong le a tlung le tlawmpal ah kan revival hong han le zarh thum hrawng ah cun revival hi han ve duh ngai crusade pakhat hong phan ṭhan le a zoh hna le lungtling lo le sual hram in Eden dum in thawk le vailam a tlun tak ṭhan hna le evangelist pakhat kan sawm le an ra ṭhan le Eden dum in vailam an kan tlun tak lengmang le theitlai caan um ti lo. An kan khirh lengmang. Riwen an kan tuah. An kan kirpi le an kan hrinter ṭhan le hrin ṭhanter lengmang zumtu nun theitlai um nan ti lo. Cucu khuakip hi hal hna hmanh u. Evangelist nan sawmmi hna nih zei deuh dah ti va, va hal tawn hna u law Eden dum deuh lengmang kan thawk. Zei ruangah te cun evangelist nih hin zumtu nun hi a zoh le a lung a tlin lo ahcun pianthar ter lo timh. Fa kan hrin hna le panga an si le an panga ning tein an nun ai khat bal lo. A sual deuh an um, a ṭha deuh an um le a sual deuh hi khoi tiah ahohmanh nih an hring nolh ti lo. Ai cu a sual tuk le hrin ṭhan hau ko ti. Ho dah hring nolh hring nolh kho. Hrin cangmi fale ah khan nunphung i khah lo a um i ruah i khah lo a um caah lam dik i ruahmi nu le pa nih cawnpiak an si. Cu ahcun nun puitling kan timi kha cu. Cu kan nih cu si lo. An khirh le hrinter lengmang si tikah khan aho nun hmanh puitling a um thiam ti lo. Cucaah nihin ka chim dingmi hi zumtu nun chim kai tim lo. Zumtu nun chim kai tim lo i tenh manh a si ahcun karlak ahcun kan tenh lai na tein van kai ding le khamh si dingmi hna dirhmun tu kha fianter kai tim. Mah hnulei tu ah khan ziah vancung hmanh i min ṭial a si ve cangmi, sual ngaihthiam a si ve cangmi, khamhnak hmanh a co ve cangmi, biatak hmanh i fiang ve cangmi, hi ti menu hin na um, hi ti tletlo hin na um, hi ti meimei hin na um, ziah mah ti susual na um ti tu kha zumtu nun timi cawnpiak cu si. Kan ram evangelist cheukhat cu an zoh an zoh lan hi ti hna hin cun hell nan tla hrimhrim la amah ka khaan ngam hna ti u. Hell tlaktertu hi kanmah kan si lo. Van kaiternak nawl zong kan nei lo, hell tlakternak nawl zong kan nei lo. Cucaah khamhnak, van kainak nawl a neitu cu Pathian si. Cucaah Pathian nih zeitindah mi hi van kaiter timh hna i khamh kan timh ti kha siseh law. Bible kan ṭialmi pakhat te tanglei ah kan van i thawn lai i a si ahcun hote cu dah sualnak cu ngaihthiam si lai timi kan lungpiannak dingah sual ngaihthiamnak a cotu si loin sual a ngaithiamtu lei kam kha fian hmasa hna. Lo ahcun sual ngaithiamtu nih sual a ngaihthiam ning i fian lo i mah le duh ning cio paoh i sual ngaihthiamnak co rak i timh kha a dik tawn lo. Cucaah cun ho nih cun dah sualnak cu a ngaihthiam khawh kun lai ti kha pakhatnak ah aho nih cun dah a kan khamh ti le ho nih cun dah kan sualnak cu a kan ngaihthiam khawh ti kha Bible nih ho a ti tiah cun a tanglei te ah sual ngaithiam khotu ding le mi a khamh khotu ding mi cu kan Pathian lawnglawng si. A si ahcun Bible nih Pathian kan timi kha ka hin zeitindah a ṭial ve ti ahcun Deuteronomy a ngan paruk hme pa li le panga nak ahcun theiman maw Israel Bawipa hi kan Pathian a si Bawipa lawnglawng hi. Hi Bible hi cadang i nan zoh si ahcun version dang ahcun Bawipa timi capital a ngan cafang ngan khi Jehovah timi cu si. Oh, Jehovah hi Jehovah kan Pathian a si. Jehovah lawnglawng hi ti i an ṭialmi kha si. Cu Bawipa, Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Kha a tanglei te ah version dang ka van ṭial chih. Lungthin dihlak, ruahnak dihlak, ṭhawnnak dihlak i dawt ding hi pa zeizah dah an si hnga? Dihlak i dawt a si ahcun pakhat a si. Pahnih an si ahcun a zat ceu. Pathum an si ahcun cheu thum cheu khat in pakhat. Cheu thum cheu khat in pakhat. Cheu thum cheu khat in pakhat. Natin pakhat an si ahcun dihlak. Thiang Thlarau nih fiannak kan pe ko seh. Bible nih lawnglawng ti a hmanmi le dihlak a timi khi ai pehtlaih ning cu ah kanmah holh in cun one by one si. Kan ram holh si kha. Kei ka min hi Mirang si le keimah Mirang si rua tein kai ruah caan. Cucaah cun lawnglawng a timi nih hin pakhat a langhter i dihlak timi nih hin pakhat ah khan tinak kha a langhter caah kan Pathian hi pakhat a si. Amen. Cu Pathian pakhat a simi cu lungthin dihlak, ruahnak dihlak, thazaang dihlak i dawt ding tiah a timi kha a si. I cathar ah a tanglei te ah khan hi bia hi Phungbia cawnpiaktu nih khan a vun hal ve ṭhan i Mark a ngan 12 a hme 28 nak in 30 nak kan zoh si ahcun a tanglei ah Cuka ah cun bia an i almi a rak theitu phungbia cawnpiaktu saya pakhat a rak um. Jesuh nih Sadusi mi hna cu ṭhalo tein a leh hna ti kha a hngalh tikah a ra i nawlbia lakah hin zeidah a biapi bik tiah a hal. Nawlbia lakah hin zeidah a biapi bik tiah a hal. Jesuh nih a leh i Israel mi hna hngal tuah u, Bawipa kan Pathian lawnglawng hi Bawipa a si. Bawipa kan Pathian lawnglawng hi Bawipa a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in na dawt lai ti hi a biapi bik cu a si. Tanglei ah hin zeitindah ṭial ve te cun nawlbia cawnpiaktu mi pakhat a ra i a cunglei cu ai khat dih. Nawl pekmi lakah a hmasa bik a ti. A hmasa bik kha zeidah a si? A biapi bik i a hmasa bik kha zeidah a si? Jesuh nih tanglei i a fiantermi kha cunglei bantuk ṭhiamṭhiam in dihlak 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 in Jehovah Pathian hi dawt ding a si ti kha hmasa bik a rak si. Cuti si ahcun dihlak i dawt dingmi cu Pathian pakhat lawnglawng kha si. Nihin ni an pakhat lawnglawng dawt lo in tampi dawt khawh a rak si lai ti kha Bible in hin hngalh khawh a si. Pakhat lawng minung sermi in Pathian pakhat lawng hi rak buaipi peng sen law cu hi nawlbia hi pek an hau lo. Natein an lungthin le ruahnak ah pakhat lawnglawng kha a rak si tawn ti lo tikah khan pakhat lawnglawng a simi hnahchuah a hmangmi mi a ham tuktu amah lawnglawng bia hna seh ti duhtu nih khan lawnglawng lo ruahnak neimi hna sinah ai phuang cang. Pathian min thangṭhat ko seh. Asiahcun lawnglawng lo Pathian lawnglawng i a neitu si loin lawnglawng lomi hna sinah kan ti tikah ho sinah dah ai phuang ti cun Israel mi hna sinah si ai. Israel mi nih cun ziah Pathian cu pakhat lawng an nei ding a si ṭung zei ruangah dah Pathian pakhat lawnglawng a si zia kha hngalhter in amah lawnglawng dawt ding cu a theihter hna hnga tiah cun Israel mi hna kha an pawngkam miphun dang hna nih Pathian an biak tawn ning lungthin vai copy, vai zohchun i cu hna Pathian zong cu va biak ve duh a hmang tawnmi Israel an si. Cucaah Pathian nih Israel mi lungthin ahcun lawng lawng hi um seh ti kha duh. Amah lawng lawng dawt a duh. Amen. Nihin a phundang kan chim a si ahcun Israel mi hna Pathian kha nihin i kan Pathian a si ve ahcun amah lawnglawng dawt duh Pathian kan nei tinak si. Amen. Natein Israel Pathian si loin miphun dang hna Pathian biak ning kawpi i kan kal ahcun lawnglawng lawn khawh a si. Tutan ah study ka lak chih lo caah a si. An pawngkam Babylon mi hna, Egypt mi hna nih, Assyria mi hna nih miphun dang nih zeitindah Pathian cu an rak biak kun ti kha hmailei Bawipa nih rem a ti ahcun kan tlun hlan ah ka chim kan ka zumh. Cu hna biak ning cu Israel mi nih kawpi khawh a si. Cu ve bantukin cun nihin ni nang le kei Israel Pathian a biami biakam in fa i cohlan a si cangmi amah lawnglawng dawt duh ding i a thim khunmi nang le kei zong nih kan pawngkam hna biak ning cang zohchun in pial khawh si ve. Cun pawngkam a ven chih. Bible bak hi zoh ulaw Israel mi hi Pathian nih a dang tein tuu in tuu he tahchunh in a khalh hna i pawngkam mi hna lakah khan a dang tein a thleidan lengmang hna. Cucaah Pathian fale hna cu mi lakah si lo kanmah a bantuk hna lakah khan a dang tein khan kan si. Pathian a bia lomi hna sinah khin a dang in a kan thleidang lo i a biami ciocio hna lakah tuah thleidan kan si cu. Kha Bible zoh hau. Kha cuti si ahcun lawnglawng in aa phuannak a ruang cu Korin cakuat pakhatnak dal riat caang nga ah ka ṭial chih lo i dal riat caang nga ah zeitindah a rak chim kha van le vawlei Pathian timi cu tampi an um ko lai ti cang Paul nih van le vawlei in Pathian timi cu tampi an um ko lai Bawipa timi zong tampi an si ko lai natein a van ti le ka duh tukmi cu kannih kan caah cun ti mi an i tel lo Lawnglawng ai fiangtu hna kannih kan caah cun ti si. Lawnglawng lo kha an i tel kho ti lo. Pathian cu pakhat lawng a si ti. Cacun Cu Pathian pakhat lawnglawng a si zia Bible nih a fianter cang i cu Pathian cu pakhat lawnglawng a si lawnglawng ah khamhtu hi pakhat lawnglawng kan ngei. Sual ngaithiamtu hna tam tuk an cun kainak ding van hna tampi khawh dawh tu si. Khamhtu hna tam tuk ahcun kainak ding phun he dangdang si sual na ti peng. Kan i tinhmi pakhat si ko hi nu le va hna hi e nan nih thlanglei veng ah maw kan nih chaklei veng ti ko chuak la ti phang ka chim tawn. Langhnak a hmumi hna hi ka zum lo ka ti bak hna lo na tein an chimmi ai lawh lomi tu hi ka lungre. An va ṭolmi veng hlah maw ai dang cio ti An hong ṭum in an chimmi veng hi ai dang dih. Veng dangdang an va pal rua thiam. Caah cun hmun pakhat timhlamh piak kan si i zei ruangah Pathian cu pakhat a si caah a umnak zong kha pakhat si. Cu umnak hmun ah cun nangmah le keimah hi um ve hna seh ti a kan duh caah khan amah lawng lawng a si kha nangmah le keimah kan theihter i amah lawnglawng cu lungthin dihlak le nunnak dihlak le ruahnak dihlak le thazaang dihlak in dawt duhtu Pathian a si. Cun dihlak timi nih pakhat a fianter ti kha kan fiang ngaingai lai tiah ka ruah. A si ahcun cu Pathian cu pakhat a si, sual ngaithiamtu le khamhtu cu Pathian pakhat kan ti tikah a tanglei ah Mah a ngan 12 a me pasarihnak ah zeidah kan hmuh ve ti ahcun kan van zoh lai i Mark ngan 12 a me pasarihnak ah Luka 5:21nak zong ah ai ṭial. Zeitindah hin hin Pathian ralchanh in bia a chim ngam hnga? Pathian dah ti lo nih aho nih dah sualnak a ngaihthiam khawh tiah an lung chungin an ti. Judah mi cu amah lawnglawng Pathian si hngalhter an si i amah lawnglawng nih a khamh khawh hna i amah lawnglawng nih a ngaihthiam khawh hna i amah lawnglawng kha zumh, biak le dawt duhtu Pathian nih a dang tein a thleidanmi hna an si caah an rak i cawnpiak ning rengreng, an rak i cawnpiak ning hrimhrim ah hin khamhnak timi hi Pathian sin lawnglawng in hmuh khawh a si ti an rak i chim ning si. Cucaah cun Pathian nih dah ti lo ho nih dah minung sualnak hi a ngaihthiam khawh? Zei bia dah mah ka hin hong chuak tiah cun a zengmi pa inn cung in ṭuang i an van thlakmi kha Jesuh nih ai thawh le ka fa na sualnak ngaihthiam na si. Mah bia te khan tlawmpal te ka van lut ta la mu. Zeitindah kezeng pa nih sual ngaihthiamnak le taksa damnak a hmuh ti ahcun amah zumhnak pakhat lawng si loin amah he a hawile minung pali nih thil ṭha an van tuah ruangah Pathian sunparnak a lang. A hawile pali bak nih khan Jesuh sinah kan kalpi lai i Jesuh sinah kan hruai lai i Jesuh sin kan phakpi khawh i Jesuh hmaika bak i kan chiah khawh ahcun a dam lai ti ruahchannak Jesuh zumhnak an vun neihmi in khan an hawipa kha an van zonh i Nihin nang le kei zong hi nun a nei cangmi Pathian ah a fiang i biatak a fiangmi nun a neimi kan si ahcun mi siaherhnak kan neihmi hi thil ṭha a si. An van zonh le ti Bible nih ti kho an van zonh le kutka an van zoh le innchung an van zoh minung an tam tuk le luh khawh si ti lo i ti an lungdong an kir a ti ruala ti na lakah innchung an ka nang le kei cu si lo kan lungdong kan kir ko la eh tlai hlei hlei lungdong tuan mah te i zei ka si khawh hleng lo khua ruah ruah i lungdong tuan ngai ṭung a poi ngai ve aw. Cun mifim mi hna nih zeitin dah ca an ṭial tiah cun vawlei cung i a ti cak lonak bik simi cu lungdongh hi si. Lungdongh hi cak lo bik. Ṭih a nung. Mi zei nih dah teinak an hmuh tawn tiah cun lungdongh a hmang lomi nih teinak an hmuh. Atu tu voi khat te tal tiah aa zuam ṭhan duhmi kha teinak hmumi an si. Mi zei dah sung? Lungdongh mi sung. Minung pali hna an lung a dong maw? Dong nai sai hlah. An ruahmi cu zei? Kutka i luh awk a ṭhat lo zongah inn cung kan bauh lai i kan thlak hnawh tuah lai. Bible nih a ṭial ning le bang ahcun a ihkhun he an thlak a ti le ṭehnung kho tak. Unfu na rak thiam pah lo ahcun thlachiat an ruat ve lo ma cu dam an duh zongah ma cu ningcang deuh te zong i hri hna i va thlak ve ding a ihkhun ning bak in kum an thlak ai ṭial ning Mah ahcun a hmaika ah hung tla sehlaw ka dawhter Jesuh nih a rak zoh le ka fapa na sual kan ngaihthiam. An herhmi cu dam si. Ka fapa kan damter ti ding kha an i ruahmi si nain a rak chimmi cu a ke zengmi kha a sualnak ngaihthiam. Ba sai ne. A ke zengmi sualnak ngaihthiam si. A sualmi hi maw an ke damter hna la ti phun in. Sualmi ke damter i ke zengmi tu hi ngaihthiam te. Bible ka rel in ka khuaruahharmi tam ngai cu ka pianthar hlan i ka rel i sullam hngalh lomi ka rel deuhdeuh mi cawnpiak ngai ka van rel deuhdeuh ka tuak deuhdeuh ka ka buai cang ko cu a ke a zeng bakmi kha zei ruang dah ngaihthiam hau ziah kan ngaihthiam ti ai palh dara palh lo a chimmi ai palh maw palh lo a si ve lo ahcun mah pa kha a sual ruang an thlak maw thla lo Zei ruang an thlak a zin ruangah. Si ne lo ziah kan damter rak ti kun lo. Court i chuah hau cang. Biaceihnak zung ah. Tha tein rel man Bible hi rel sawsawh i rel ahcun sullam nei lo. Rel hmanh na khuaruahhar mi tam tuk la. Na rel lengmang la. Mi cheukhat le bang cu oh thlarau min vannak a tel lo an vun rel lengmang cun a tangte i fiannak ai ṭial chihmi zong khi an rel chih ko na tan fiang hlei lo cu. Ti hna um aw. Ka rel ti deuh ka buai ti deuh cang a donghnak ah a tanglei te i ai ṭial chihmi cu zei ti ahcun an vun thlakmi kha a zengmi si ko hmanhsehlaw Jesuh nih na sual kan ngaihthiam a tinak a ruang cu khapa kha a sual ruang i an thlak si loin mah bia kha chim duhnak a rak ngei. Zei ruang dah chim a duh ti cun lar duh maw si, minthan duh maw si lo, a herh ruangah maw? A herh ruangnak hmanh in khan ai tinhmi ummi cu tanglei te ah zeitindah ti kha Jesuh nih zaangfahnak te tanglei ah khan Cucaah hmuhsak kan duhmi hna cu hmuhsak kan duhmi hna cu mi fapa nih hin vawlei cung ah a ti mi fapa nih hin vancung ah ti lo e mi fapa nih vawlei cung ah ka van pial ta lai Pathian ti poah cun van si mi fapa ti poah cun van si lo mi fapa ti poah cun vawlei ah zei ruangah fapa timi cu minung Pathian timi cu thlarau. Cucaah mi fapa nih hin van ah a ti lo, vawlei cungah sual ngaihthiamnak nawl a ngei ti hi Amen. Hmuhsak kan duh. Amen. A biathli rak thuh ve aw. Ka hin Farasi le Sadusi le phungbia cawnpiaktu rual kha an ṭhu le a nupi ni a te in khin a thli thawk tein mah hna pawl kha tongh a duh cang hna le Aa sai bak lomi a zengmi pa kha na sual kan ngaihthiam ka ti lai i mah hna pawl an thin a lin te lai i a ti. Jesuh nih thangṭhat ko seh. Aa thluak khi cu Thlarau min varnak tel lo i rel ahcun khuaruahhar ko. Aa sai bak lomi mi zeng cu kan damter ti ko ding. Misual kha kan ngaihthiam ti ko ding. Zei ruangah ti cun a pawngkam ah mi an um i kha hna nih khan sual ngaihthiamnak nawl a ngeitu hi kan Pathian lawnglawng a si ti lungput nei rual nih khan cu Pathian cu mi fapa in ai phuang i ngaihthiamnak a neih zia kha vawlei cungah a langhter cang ti kha hngal hna seh ti duh caah biathli a phuan. Jesuh nih thangṭhat ko seh. Cucaah sual ngaihthiamnak nawl a ngeitu cu Mi Fapa a ti tikah hin Pathian pahnih tinak a si lo. Van i sual ngaithiam khotu i ruahmi Jehovah Pathian an biakmi kha vawlei ah mi zei bantuk in dah ai phuang ti kha hngal hna seh ti duh caah hmuhsak kan duhmi hna a um caah pei matin ka tinak si ko cu. Ngaingai tiah cun nan ruahmi kha midang a si lo. Sual ngaihthiamnak nawl a ngeitu Pathian pahnih si lo. Pathian cu pakhat lawnglawng a si i sihmanhsehlaw cu Pathian cu naizarh ah kan chim cang van ah Pathian vawlei ah minung. Van ah Pa vawlei ah Fapa. Amah cu Pa nih Fapa pawl nih amah cu Pathian minung zong a si. Mizo nih hlaphuan thiam lo. Mizo hla ahcun tampi. Zeitindah pakhat an sak ṭhan ti ahcun vailam cung i a luangmi thisen kha an hlaphuah thiam nih cun zeitindah a phuah ti cun Pathian thisen a luannak. Pathian thisen aa luannak kha, Pathian thisen aa luannak kha. Aw tlangmawi Calvary. Tlang dawh, tlang dawh vialte hna lakah tlang dawh Calvary tlang ka lungthin nih an tlaihchan. Zeicahtiah Pathian thisen a luannak a si ti cu. Minung thisen a luannak ti hmanh in a phuah lo. Zei ruangah? Kha minung ah khan Pathian a um caah. Cu Pathian nih cun minung hna sual tlanhnak ding le sual ngaihthiamnak ca i um kho ding i thisen luanter a har caah Pathian hrimhrim nih thisen a luantermi kha a hmuh i cucaah Pathian thisen luannak. Jesuh min thangṭhat ko seh. Cucaah cun mi fapa kan timi sual ngaihthiamnak nawl a ngeitu kha Pathian dang a si lo i zei ruang ah dah sual ngaihthiamnak nawl ngeitu Jehovah an timi kha si ti loin hika Jesuh nih sual ngaihthiamnak nawl a neih ve ti kha anmah le mah biahalnak a chuak i Pathian lawng nih pei sual ngaihthiamnak nawl cu a neih ko cu ziah anih nih hin Pathian ralchanh in bia ṭhalo a chim hnga. Amah tein dah nga sual ka ngaihthiam a ti ve hnga an von ti ah khan hmuhsak kan duhmi hna a um a timi cu zei mi fapa nih vawlei cungah a ti caah taksa i a hong chuak dingmi profet Isaiah cauk nan rel lengmangmi ngakchia chuak fapa pek kan si timi kha a tling cang. Langhter duh caah a si. Jesuh min thangṭhat ko seh. A tanglei te ah cuti si ahcun cahlun i van ah sual ngaithiam khotu kan timi Jehovah kha cathar ah cun vawlei cung i sual ngaithiam khotu Jesuh kan timi ah khan ai cang. Pahnih ah kan ram nih an ruah i pahnih an si lo. Pakhat si. Pahnih nih sual ngaihthiamnak an ngei kho lo. Van kainak nawl neitu cu pakhat lawnglawng si awk si. Ziah pahnih bantukin a langh kun? Kha pahnih bantukin a langh kun. Tahchunhnak bia pa le fa taktak si hna sehlaw a pa sualnak ngaihthiam dingmi a fapa nih rak ngaihthiammi kha a pa lungtling hnga maw? Van ah meeting va kai ṭhan hau ni. Ka pa leiba tu kha i thawh riangmang ning law te rak ngaithiam ning la. Babawi nih khin ka pa kha ting thum an bat le babawi nih khua ruat ruat le a zaangfak tuk hna le amah nawl in rak ngaithiam sehlaw chungkhar kan buai ngai lai. Chungkhar pum ah het dir. Mah nawl kha na hmu maw zeitin dah na ngaihthiam zia ti. Cacun ngaihthiamnak kha zeidang ngaihthiamnak si loin van kainak ding le khamsinak ding i ngaihthiamnak bak hi cu Pathian lawnglawng nih a neih i cu Pathian lawnglawng nih a neihmi cu zeitindah mi pahnih bantukin a langh kun ti kha kan zoh lai. Pahnih si maw pakhat ti kha a tanglei te zaangfahnak tein pahnih man si lai pakhat cahlun khamtu asiloah cahlun a ngaihthiamtu cathar khamtu cathar ah sual ngaithiamtu timi Pathian kha pakhat maw si pahnih ti kha ka hin Isaiah 43 hme pahnih khatnak ah cun keimah lawnglawng hi Bawipa cu ka si ti keimah lawnglawng hi nanmah an khamh khotu hna cu ka si. Khamh khotu hna hi pakhat lawng kanmah pa fa lawnglawng nih a ti lo. Rak si diam cang hna sehlaw cu ti khi si hnga. Van ah pahnih, pa, bia, bia kha fapa ding, pahnih ten an rak um cia ko i pa nih khan fapa a von thlah timi cawnpiaknak hi sisehlaw keimah lawnglawng ti hi si hnga lo. Zei ruangah tiah cun a tanglei ah khin zoh u law Jehovah ka si a ti caah Jehovah kan ram nih Jehovah an chimmi hi pakhat si. Pa dirhmun an chiah. Aa komh kho lomi kha si. Pathian timi kha mi pathum pakhat cu Pathian tiah auh si i Jehovah tiah cun a pa si diam cang. Jesuh tiah cun a fa si cang. Ti si cun pahnih an si hnga. Natein Bible nih cun keimah lawnglawng hi Bawipa cu ka si ti tu kha Jehovah a si i Jehovah nih keimah dah ti lo cu khamtu dang an um lo. Khamtu dang an um lo. Khamtu dang um lo, amah lawnglawng mi khamh khotu kha van ah Jehovah i an rak biakmi kha si. Bawipa nih rem a ti ahcun Jehovah timi ka chim te lai. Jehovah timi hi zeitindah ai thawk? Original a rat ning a si maw? Zei Bible nih dah matin a kan hmanpi i zeitindah tin kan hman thai timi ka chim te lai. A hramthawk ah Jehovah timi hi a um lo. Hebrew miphun nih J le V in an rak hmang hmasa lo. Y H W H a si i zeitindah Y kha J ah ai thlen zia? An Pathian YHWH a si komi kha zeitindah Jehovah ah ai thlen zia ti kha Bawipa nih rem a ti cun caan dang ah ka i langhter khawh hi kan zuam te lai. Cucaah Jehovah nih zeitindah ai ti tin keimah dah ti lo cu khamhtu dang an um lo. Khamhtu dang an um lo caah mi khamh khotu cu Jehovah kan Pathian lawnglawng a si. Cucaah Luke thawngṭha a ngan pahnih a hme pahlei khat kan rel tikah cun tuzan hrimhrim ah hin tiah vancungmi nih an chimmi cu David khua chungah nan khamtu kha a chuak cang. Khrih Bawipa cu. Jesuh min thangṭhat ko seh. KHR kha a fiang a fiang KHR kha ti zong i ah si pek la lo ah pa dang um ko la ah ko la ko la Bible bak nih cun zeitindah ti ti cun keimah dah ti lo cu khamtu dang nan nei lo keimah lawng hin nanmah an khamh khotu hna ka si ti caah cu khamtu cu misual mi hna khamtu i rat a hauh caah khan zeitindah a rat kun lai? A Pathian nak i rat awk le a ṭha lo. Zeicah minung nih Pathian hmuh rai si fawn lo. Rat lo awk le ṭha ti lo a mission ah rat caan a tling cang. Galatia ngan pali a hme pali na rel ahcun cu caan cu a phak tikah a ti kha. Caan phak ahcun Pathian hmanh kha ai sum kho ve lo. Nang le kei zong i caan phak ahcun i sum a har ngai. Thinhun caan te na phak ahcun i sum har ngai. Vut kan lin ko si. Ngaihthiamnak kan timi zong khi a neh hnu hna khin a ral a ṭha ve ngai. A caan phak ahcun thin tawi te hna hi eh kan lin ko. Caan a tlin tikah khan a ti bantukin Pathian mi khamh khotu kha vawlei ah zeitindah a chuah? Nan khamhtu kha a chuak cang Khrih Bawipa cu. Cucaah khamhtu kan timi hi pahnih an si lo, pakhat si i a chuahtu in hung chuak si. Jesuh min thangṭhat ko seh. A tanglei te zaangfahnak tein cuti si ahcun van i khamhnak rian ṭuan ding i timhlamhnak a neitu Pathian kha zeitindah vawlei a hung chuah ning cu si ti tikah Timote cakuat pakhatnak dal thum caang 16 kan zoh a si ahcun zeitindah ai ṭial ti ahcun kan biaknak phung chung i aa thupmi biathli zeitluk in dah a ngan ti kha ahohmanh nih an al kho lo. Minung pum in a lang i ti. Pathian min thangṭhat ko seh. Minung pum in a lang i a hmaan tiah thlarau nih tette a khaan. Vancungmi zong nih an hmuh. Miphun kip sinah a kong chim a si. Vawleicung khuaza kip ah mi nih an zumh i vancung ah a kai. Hodah vancung ah kai? Jesuh. Hodah an zumh? Jesuh. Ho kong dah chim si? Jesuh. Thlarau nih a hmaan ti tette an khaan hnawhmi kha aho? Thlarau hna nih tette an khaan hnawhmi hna, vancungmi zong nih an hmuh bakmi, a hung ṭum bak komi cu Jesuh mi khamtu kha si. Cun a rak i thup tinak si. Thup sullam cu a dangpi i thingkuang chung ai ti, bizu chung ai ti le thingphen lungphen i va thup theng khi si lo, hmuh lo i a rak um lio caan kha thup si. Hmuh lo i um lio caan kha thup a si i nihin ni ahcun ai thupmi biathli kha a ti. Zafan a ten tanglei a si tik dah? Mah ka zawn tein minung pum in a lang timi kha kan lungpiannak dingah mah hi King James Bible ka van lehmi si. Kan zumhnak biathli lianngan ning hi al awk a ṭha lo. Pathian cu thisa ah a hun i cang i a ti. Pathian bak kha thisa ah a hun i cang a ti. Hika zawn te i Pathian cu thisa ah ai cang timi hi Dr. PC Biaksiama nih hrilhfiah a tuah i hika zawn i Paul nih Pathian cu thisa ah ai cang a timi hi original Greek ah cun hi Pathian timi word biafang a hmanmi kha van le vawlei sertu Pathian ti i an hmanmi biafang bak kha an hman caah van le vawlei sertu Pathian kha thisa ai cang ti. Jesuh min thangṭhat ko seh. Amen. Mah zong hi King James si i amah PC Biaksiama nih Mirang Mizo i ṭial ning kha si. Cucu Dr. Rual Uk zong nih a leh i natin ai khat deuh lo. Ai khat deuh lo caah keimah nih Mizo a ṭialmi kha ka vun leh ve mi si. Bible hi a rak i khat cio lo le mu. A leh ning tampi ai khat lomi um. Deh hmai lio Bawipa nih rem a ti cun ka chim ṭhan te lai. Vawlei sertu a sinak hrimhrim hi an rak thuh dih. An rak thuh dih kan Lai Bible pawl. Natin Falam Bible le Mirang Bible, Kawl Bible hna nan rel khawh ahcun, Mizo Bible hna nan rel khawh ahcun a rak i thuh naisai. Aw, a tanglei te ah zaangfahnak tein Kan lungfiannak dingah mah kong zong cu a chimchimnak in tanglei kan van zoh ṭhan lai. Cuti si ahcun cu biathli cu zeitindah a rak i thuh zia cung deuh ah. Oh. Kha. Zeitindah a rak i thup tiah cun Israel Pathian a mi a khamhtu hna Pathian hi amah le amah aa thupmi Pathian a si tiah an chim lai. Isaiah nih rak ṭial. Isaiah nih a rak ṭial King James nih cun Aw Israel Pathian khamhtu a ti. Amah tein aa thupmi Pathian na si hrimhrim ko. Mah tein ai thupmi Pathian kan rak neih i mi khamh a herh cang caah khamhtu amah lawnglawng a um ṭung i amah dah ti lo misual min ah khamhtu an um lo caah ai thup kho ti lo i ai phuan a hau cang i cu a van i phuang bakmi cu kan rak biakmi kan biaknak phung chung i a rak i thupmi biathli kha a ngan tuk. Zeitluk in dah a ngan te cun al awk ṭha lo si. Zeicaah minung i ai phuan cang caah hohmanh nih an al kho lai lo. Bible nih hin Pathian cu minung in ai phuang ti hi al awk a ṭha lo, al khawh a si lo a ti ko natein kan ram ah cun al huam an um. Al huam khawh si. Natin al lengmang na manh selan al kho hlei lo. Zeiruangah biatak cu al khawh rai si. Cucaah tanglei te ah Kolosa ngan pakhat me palei nga palei ruk ah cun cu Pathian ai thupmi a vun i phuangmi cu zeitindah ai phuan tiah cun minung pumsa in ai phuang kan timi Jesuh kha si i cu Jesuh Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si. Khrih cu Pathian fater, sermi thil vialte hna nakin a cungnung deuhmi a si. Pathian nih Khrih thawng cun van le vawlei i a ummi thil vialte kha a ser hna kha Pathian nih Khrih thawng cun tiah Baibal nih kan Lai Baibal nih a ṭial. Hmuh khawhmi siseh, hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah thawng cun a ser hna. Cun nawlngeitu thlarau hna le uktu thlarau hna le ṭhawnnak thlarau hna zong zaangfahnak in tanglei van kan thawnpiak la. Kha amah thawng cun a ser hna. Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah cun a ser hna. Sertu dang natin serpiakmi le ser hnawhchan kha ai dang phun in ṭial. Bible pakhat kan zoh si ahcun zeitindah ti amah cu ka amah cu hmuh khawh lomi Pathian muisam muisam timi cu Pathian mui kan timi kha si ko. Hmuh khawh lo Pathian mui muisam sermi thil vialte ah hrin hmasa bik a si. Sermi thil vialte ah hrin hmasa bik timi sullam cu sermi thil vialte hna um hlan ah um cangmi ti chim duhnak a si. Cun zeitindah a fian te cun tangah zeitintiah thil vialte van i a ummi siseh, lei i a ummi siseh, hmuh khawhmi siseh, hmuh khawh lomi siseh, bawiṭhutdan siseh, pennak le nawlngeihnak vialte hi amah in ser an si. Dr. Rual Uk nih Bible a kan lehpiakmi King James ah amah in ser an si, zeizong vialte hi amah thawng le amah caah ser an si. Amah in a timi kha tanglei te kan van zoh ṭhan la. Kannih cu kan van ṭhatnak cu Mizo holh hna kan rak thiam ni mu. A tanglei te hi zaangfah ten. Kha. Zeitindah Mizo nih ṭial ve ti cun ani cu hmuh theih lo Pathian an pui. Thil siam zong zong cung a piang hmasa ber cu an ni. Thil zong zong van a um te, lei a um te, hmuh theih te, hmuh theih lo te, lal ṭhutthleng te, lalram te, lalna te le thuneihna te cu ama siam vek an ni. Jesuh min thangṭhat ko seh. Ama siam vek ting cu amah thawng in ti si lo, amah nih a sermi. Engkim aman a siam ah ama tana a siam ani. Amah nih zeizong vialte hi a ser i zei hrangah amah caah. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi Pathian nih rak kan ser i zei ruangah tiah cun amah caah sermi kan si. Cu Pathian cu ho a kan tlanh i a kan khamhtu Jesuh a si. Jesuh nih amah ca nangmah hi Jesuh kan khamh ko seh. Cacun na hna ngam ko, na tha nuam ko. Amah ca i an ser caah dawh an tlanh i an khamh cu. Zeiruang dah kan tlanh, zeiruang dah kan khamh tiah cun a kan zaangfah tuk caah kan timi ah khin zei biathli dah um tiah cun amah ca i ser kan rak si caah khan a kan philh siang lo i amah caah sermi kan rak si caah khan a kan hlaw siang lo i hnu a kan chit thai siang lo i kan sual ko bu ah ka caah pei ka rak ser cang hna kha ti lungput nei Pathian Jesuh nih khan a kan kawl ṭhan a si. Ha, a tanglei te ah. Cucaah cun kan fian dih cang ko caah khan Kolosa ah cun hmuh khawh lomi Pathian cu Khrih. Khrih cu. cu hmuh khawh hmuh khawh lomi Pathian mui. Cu ti si ahcun khaka zawn te kha tlawmpal te ka kal tak hlan ka van chimh ta la. Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui timi sullam cu zeitin a mui le amah ai dang kho lo maw? Pa le fa kan timi hi sinak si loin a dang tein mipum in pahnih um hna sehlaw a si ahcun Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui kan timi ah khan a mui lawng kan hmuh le amah kan hmu lo ti khawh si hnga maw? Eh, zei kan ti hnga tutan ah nan mui te rak i lang ve u mu hong kan ti hna seh law kan mui lawng kan i lanh ko la tiah mah kal loin hodah mui lawng rian fial kho nan mui lawng ras nik seh law tutan ei sia sa uk le sia di cu ai zaangfak ten si Kawlram nan ra ṭong le keimah cu ka pum huam lo ka ba tuk ko na ten ka mui te tal ka va lang la ten na mui lawng ra seh ca kan ṭih lai ti hodah thawngṭha chim ko ko Music tumtu pawl zong tum kho la lo. Mui lo hmu i mah tel lo ṭi lai te. Cun kan Pathian hi a mui lawng in a ra lo, amah hrimhrim kha a ra. Jesuh min thangṭhat ko seh. Lai holh te na rak fiang cem ko. Na sawmmi hna cu an ra maw? Te an i manh lo tuk le an mui lawng an ra. Ka um kho bak lo. A anmah an ra le an mui lang lo. Ti hoi si seh lo. Mui um lo mipum lang si seh lo ti. Dawh lo deuh caan ṭha ngai hnga. Mui tel lo in minung pum lang si seh lo. Cucaah cun a mui kan hmuh ahcun amah Amah kan hmuhnak cu a mui in. Jesuh min thangṭhat ko seh. A si ne lo ahcun cu bantuk in cun Pathian kan timi mikhamtu amah lawnglawng mi a khamh khotu Pathian cu nihin ni ah minung pumsa i ai langh i a hong chuah tikah khan zeitindah sual cu ngaihthiam a si, zeitindah sual ngaihthiamnak cu a hong um tiah cun kha ka zawn te tlawmpal te in kan van tuak tan deuh ta lai. Hebru ngan pakua me 22 ahcun nawlbia ning ahcun zei paohpaoh hi thisen in thianh an si i sualnak hi thisen lonh lawnglawng in ngaihthiam si. Thisen luanter lo in ngaihthiamnak a um kho lo tinak khi si. Oh, a tanglei te ah cun nawlbia ning ahcun zeizong vialte dengmang hi thisen in thianter a si tawn, a rak si tawn. Cahlun ah khan thisen in thianter a rak si tawn. Natein cathar ah zeitin thisen chuah lo in ngaihthiamnak a um lo. Cathar ah zeitindah hong um lai? Rak si tawn, dengmang kha a rak si tawn. A rak tling lo, dengmang si tawn. A tling lomi kha cahlun. Nihin ni cu cathar kan si caah a tling cang lai. Cu ahcun zeidah bau? Thisen lonh, thisen chuah loin ngaihthiamnak a um kho lo i thisen chuah hi ngaihthiam colhnak si lo, ngaihthiamnak umtertu ding si. I kan ram nih kan fiang lo. Vailam cungah thisen a luang cang ko. Luang cang e, luang lo kan ti lo. Luang. Luang la seh ngaihthiamnak um kho ṭung lai lo. A luan ruangah ngaihthiam kan si ti kha si lo. Luang mi nih khan ngaihthiamnak ding kha chuahpi. Tahchunhnak chim ta mi pahnih an i si le thisen an i chuah le thing le lung in an i cum le an i tu le pakhat sekhan a phan hospital ah. A tu tupa ngaihthiam a hau. Cucaah zeitindah ngaihthiamnak um khawh ne lan ti le an vok sung nga an i hruai le an tukmi hna inn tual i vok sung nga an va thah i a thi an chuahter ah khan lunglawm thanuam tein ngaihthiam in an kir colh bal lo. Zeitindah ngaihthiamnak a hong um tiah cun mah hna nih khan ngaihthiam an duh hna lo tein ngaihthiam an hau cang. Zeiruangah kan inn tual ah thisen an chuah i thisen lonh a si cang caah ngaihthiam an hau ko ti caah khan ngaihthiamnak tu kha umter ding si. A si ahcun kha kan fapa sii-inn i a ummi khi ting thum dih ding a si i liam ding a si i cucaah thisen nan kan lonh i thisen nan chuahter caah ngaihthiam lo awk nan ṭha ti lo. Ting thum liam u law kan i rem ne hna lai. Ngaihthiamnak um lai. Cun ting thum an pek lai i ngaihthiam si lai. Cu ve bantukin vailam cung i thisen lunh chuahter a si ah khan ngaihthiam colh finish si loin ngaihthiamnak um ding kha a si cang i minung nih zei in dah a can lai? A palhmi nih khan ngaihthiamnak cu zeitindah a co lai? Atu tupa nih thisen a lonh i ngaihthiamnak co ding in ting thum a liam bantukin khan nang le kei zong hi Jesuh nih thisen a luanter cang i zeitindah kan co ve lai timi kha biakam thar ah Bible nih chim duhmi a si. Kha tanglei te ah cun kan lupiannak ding ah cu ngaihthiamnak a hong um hlan te ah cun ngaihthiamnak cu thisen lawnglawng in a ti caah Hebru dal 2 cang 14 cang 15 a si ahcun Pathian cu sual ngaithiamtu kan ti i Pathian nih cun thisen a nei ṭung lo i kha kan bia a hnulei kha van ruat law na lung a piang cang lai. Zeiruang ah dah Pathian cu minung ah ai cat tiah cun thisen luanternak loin sual ngaihthiamnak um lo, sual ngaihthiamnak loin van kai khawh a si lo. Van kai dingin thisen luanternak, sual ngaihthiamnak umter a hau. Sual ngaihthiamnak ca i thisen luanter a hau ahcun Pathian cu sual ngaithiamtu si ding in thisen a neih ta a hau. Cucaah thisen neih ve ta hau caah Hebru ngan 14 15 ah cun ngakchia tiah a timi hna cu thisen thi le sa in a nungmi minung ah minung an si bantukin Jesuh zong cu anmah bantuk ah a run i cang i an sining kha aa hrawm ve. Cu bantukin a si cu thihnak cung i nawl a ngeitu khuachia kha a thihnak thawng cun a hrawh nakhnga le thihnak an ṭih ruang i an nun chung vialte sual sal bantukin khua a sami hna kha a luatter hna nakhnga caah a si. Tanglei ca te ah ai fiang deuh tiah ka ruah. Zeicahtiah ngakchia hna hi taksa le thisen cotu an si caah amah zong nih an sining kha ai hrawm ve. Zeiruang ah dah van i Pathian a si ko mi nih khan vawlei i minung sining hrawm cu a duh i taksa le thisen cu neih a herh a ti tiah cun sual ngaihthiamnak ca dingah thisen luanter hau ca a si. Hau hlah seh law cu Pathian a si ko mi ngakchia i rat nolh cu hau hnga. Kanmah zong nih ngakchia ṭhan ding kan ti na sel zapi nih kan huam ti ṭung lo lo zun vai che. Sianginn va kai lo kan huam la lo. Natin Pathian zei ruang ah dah minung ah ai cang te cun thisen kan herh caah si. Kha cu thisen cu kan kan ca i thlen a si khawh nak ding caah cu kan dirhmun te cu ai hrawm ve ti caah ngakchia sining ai hrawm ahcun Pathian kha ngakchia sining hrawm a si caah ngakchia ah ai cang ve lai i thi le sa ai hrawm ve caah a thi kho ve lai. Ai hrawm mi si mu. Pathian Fapa ti ka chim tikah mah hi kan fianter ṭhan te lai. Kha ai hrawm tinak tu kha van i fiang u law. Cu ai hrawmmi cu kan ca i vailam cung i thisen thlet a haumi kha si. A tanglei te ah zaangfahnak tein. Cuti si ahcun Pathian cu minung i i cang i thisen nei a hung si cang i sualnak teinak ding caah cun minung kan sining a sualmi bantuk sining he hin a ra. Misual mi hna kha luatter a duh caah khan a Pathian nak i ra loin nangmah le keimah bantuk i sining he hin a ra i kha. Zeiruangah a tanglei te zaangfahnak ten Roma ngan paruk me 23 ah zeicahtiah cuticun zeicahdah a rat tiah cun sualnak man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si. Zungzal nunnak kan timi cu Pathian laksawng a si i cu a laksawng cu amah he i pehtlaih loin a laksawng co rai si lo. Ka laksawng cu keimah he i pehtlaih lawngin mi nih an cohlang. Pathian laksawng cu amah Pathian he i pehtlaih in co ding si i a Pathian nak i pehtlaih awk a ṭhat lo caah minung pumsa i a vun i cannak kan Bawipa Jesuh Khrih ah khan zeitindah kan pehtlaih lai ti ahcun pehtlaih ti tikah hin Israel ram i va kal i ti va kawl ṭhan i hri phun hna i va pe va hren i vai peh phun kha si lo. Zeitindah pehtlaih Bible nih pehtlaihnak a ti ti ahcun a thihnak ah thih ve a ti. A thihnak i thih ve i phum a sinak ah phum ve i um i a thawhṭhannak ah nunnak thar i tho kha aa pehtlaimi a ti caah ka ṭial lomi Korin cakuat pakhat pahnihnak dal nga caang 17 ah zeitindah ai ṭial? Mi zeihmanh i Khrih he an i pehtlaih tikah mithar a si ti. Jesuh min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Khrih he i pehtlaih cu mithar sinak a si. Khrih he i pehtlaihnak lawnglawng in laksawng nunnak co khawh a si. Zeitintiah sual man cu thihnak a si ti. Asinain Pathian thilpek cu kan Bawipa Jesuh Khrih ah zungzal nunnak a si. Sual man cu thihnak. Nangmah le keimah hi misual kan si. Cucaah cun a thi dingmi kan si. Cu a thi dingmi kan si tikah sual man thih a si ahcun van kai kho ding kan um ti lo caah sual i thih lan loin kan sual man leiba thihnak tu kha thihpitu dingin Pathian hi minung ah ai cangmi si. Jesuh min thangṭhat ko seh. Tlawmpal tein ka zawn te hin siaherhnak ka vun nganter deuh ta lai. Rom cakuat a ngan panga a hme pahlei nih kan hmuhmi cu mi pakhat thawngin mi vialte cungah thihnak a tlun zia kha ṭial. Mipa pakhat ruangah vawlei cungah thihnak tlung. Ho ruangah? Adam ruangah. Cacun mi vialte cungah thihnak a tlung i mi vialte kha thihnak nih a uk hna ti ko caah kan dihlak tein cu thihnak tangah cun kan kun. Kan sual ruangah si lo, zei sinak in misual kan si caah thihnak tangah kunmi kan si tinak khi si. Ahcun David nih ka nu nih a ka pawi a sual ka si cang ti. Nu pawchung i sual a si cangmi minung cu a sem a sem a sem a ṭhang a ṭhang a ṭhang i a hung chuah tikah zeidah tuah lai? Sualnak a tuah lai. Zei ruangah? Pawi a si ah pei sual in pawi si cang cu. Cucaah cun mipiang thar ṭung lo, sual tuah ṭung lo i ṭhatter ngai hna hi khuaruahhar ngai si cu. Nu pawchung i sual cia si ko mi chuah i i ṭhatter ngai kha khuaruahhar. Sual lawlaw ding si. Pianthar lo ahcun sual lawlaw ding. I ṭhatter zong ah hell tla. Sual lawlaw zong ah hell tla. Zeiruangah a sining te si. Mi cheukhat nih cun Laitlang kan chim tam cem cu zeitin le zu nan din peng sa nan ei peng nan zu mawng peng khuaruahhar nan si ti khuaruahhar ding um lo. An pa duhnak tein tuah ve. Piangthar lo na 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 nih zeidah tuah lai? A sual ko lo ah. Cu nakin khuaruahhar si deuhmi cu piangthar si ṭung i sual hi khuaruahhar si. Ruat hmanh u. Hrin ṭhan hnu i pianthar hnu i dirhmun mah kilping nun thlen pakhat nak um lo, ruahnak thlen zong um lo, zeihmanh thar chuah um lo, mah bon peng chim kho ngai ṭung khi vawlei cungah khuaruahhar cang. Kan tam ngai cu. Van ṭhut i van chim ahcun speaker zong i tei lo. Leng i chuah i khuaruah a har. Cacun misual mi cu a sual ding kha a si ko. Zei ruangah? Sual in hrin kan si i sual i hrin na na cu misual kan si ko caah misual na na cu a thi a hau ko. Pathian bia si. Sual man cu thihnak a si caah thi dingmi kan si. Thi dingmi kan si caah kan caah zeitindah minung i ai can zia tiah cun thihpitu ding a si. Kan Khrihfabu nih theih usih ti ka duh tukmi ka tenh ta lai. Ka minung hlun hi Jesuh nih vailam ah a khenh chih i a thah i ka minung hlun hi Jesuh he an thi ṭi ti hi Bible Cathiang a si bantukin kan zumh awk a si. Minung hlun thihnak lo in zumtu nun um lo. Minung hlun thihnak ai fiang lomi zumtu nun cu mi buai an si. Na buai peng la. Na minung hlun thihnak ah um nai fian lo paoh cun na buai la. Mi cheukhat kan buainak cu khua kan van cawnpiaktu nong phan thawngṭha chimtu phan an thiam tuk kan von ngaih kan von ngaih. An kan cawnpiak a donghnak ah hrim ṭhatnak fiannak kan vun neih. Anmah an um chung cu pumh zong an nuam, zei paoh kha ngaihthiamnak he ṭhatnak tuah zong kan thiam dih, thawhlawm zong a karh. Natin speaker a tlung, zarh khat a liam, zarh hnih liam, zarh thum a liam, kan lungthin kha amah kel hong chuak cang. Zing kan thaw in kan muihmai ai dang cang. Kan thin tawi kel te hong chuak. Kan hran cak kha mah kel. Coka le ihnak khaan kha ai dang cang. Coka zia kha coka. Innpi zia innpi. Naupa Bawi Min Thawng nih Thlantlang i pakhat nu a ka chimhmi cu an pa he ni si ti le nangmah mi pa hi nangmah ngelcel a rak zai thluahmah a vat ruang i ai chirnak a huatnak kong a nangmah pa ti bang ah khan innkaan von king ti le di khi bak in rak au cu a nangmah pa ti le khan kang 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 te kan leng u. Tuk pawl caah khan cun zing thawk ah hin zanlei ih lai tiang mileng nei peng hna seh. Mileng neih poah ah khan an aw kha dam cang. Kan leng u. Hei vei aw bazar ka kainak ah ci te cawk ka philh le taw ci te ka hung ṭhuam ta hna lai ka ti. Ei kan nei ko ra lengmang rak ṭhuam lengmang aw ti le tampi ṭhuam le van chuah bak in a reng reng ah ti ṭhan ti. Caah cun kan ziaza hong puang ṭhan i kan lungput mah ke lawng si ṭhan i kan mit nih a hmuhmi kan lung nih theihmi kan kut nih tongh khawhmi thil tampi kan van ton ṭhan tikah khan tuah ṭhan duhnak sual ṭhan duhnak lungthin hong chuak ṭhan i ruahnak hong tho i mah bantuk i kan hong um kha a voi hong tam deuh deuh cang i a donghnak ah kawl ruat cu kei hi ka piangthar taktak lo hlah maw aw asilole ka tlu hlah maw aw ka da ṭhan rua. Camping kan tuah ṭhan, camping kan tuah ṭhan, camping lengmang i thar chuah lengmang. Eden dum in Calvary tlang ah kan i ri ṭhan lengmang. Kha bantuk i hrin ṭhan hnu zumtu nun ah kan lungthin le ruahnak cu bantuk i a hong um ṭhanmi kha kan tlu zong a va si lo i kan da zong a si lo i kan rak pianthar bia kan rak pianthar lo bia zong a si lo zumtu nun ral tuk ding a um cang tinak a si. Zumtu nun hi ral tuk si. Zei ral tiah cun mah nih mah ah mah bak nih hin mah ah minung pumsa duhnak te hna le tisami thil te hna tuk tei ram kha hung chuak ve cang. Ni chiar ral tuk dingmi kan lung hung chuak cang. Cun kha bantuk caan ah khan kei hi ka piangthar taktak rua lo. Ai thiang lawng siseh law ka kai bal la lo hna rak i ti duh hlah. Ka tei ding ral a si mu ti tu i fiang law na zumtu nun ah Bawipa sunparnak na pek ko. Amen. A bantuk i fian lo ah khan pei mi an lungdong le chum nolh lengmang an hau le camping tuah ṭhan lengmang hau le. Cun kannih cu Pentecost Khrihfabu cu camping a hramthawk i i piantharternak kan tuah ti lai lo. Zeidah kan tuah lai? Zumtu nun cu a puitlin ding a si caah lampialmi pawl kha lam dik kan hmuhsak hna lai. Nuncan le ziaza ṭha an thiam khawh nakhnga ding caah bawmtu Thiang Thlarau an co kan hngalhter hna lai. Thiang Thlarau laksawng kan comi hi hmanh pungṭin bantuk phun i van kai te nak ding si lo cu vawlei i kan um chung i teinak nun kan neih khawh nakhnga ding caah le nitin te kan nunnak Pathian sunparnak langh khawh nakhnga ding caah i lam dik kan hngalh khawh nakhnga ding caah i hruaitu. Amen. Pakhat te tet ta la mu ka lung a um tuk ai. US ah rawl kan ei le Sia Van Tin Lian kha a kan ei pi le singer he speaker he pastor he kan ei le cucun kan singer nu nih khan ei thakbare hi ei le ka duh ka ei ah le ka pawfah a zuam ka pawfah le hla ka sa kho lo ei lo le um kho lo kai sum kho lo a ceih lengmang a mit a thi a va ṭam a paw cu hung lin donghnak ah ka khur ka har tuk cang le ka timi cu sayama ka ti le hawi Thiang Thlarau laksawng na co maw ka ti le co e. Thiang Thlarau laksawng kan comi hi aw Bible nih zeitindah ti kha bawmtu thakbere hmanh maw na tei khawh lo? Bawmtu a kan pekmi hi hman na thiam lo ahcun thil hme tete nih tei in tei ko. A hman caan tlolh zong um ve. Keimah hi thin tawi ah ka tlolh lengmang. A neh hnu ah lungpiang. Thakbere zong kha kan pum a kan hrawktu ding a si ti kan hngalh i kanmah minung sinak nih a tlinh lo cun bawmtu thawng in tei ding a si. Thakbere teinak zong a thiang thlarau nih ṭha. Jesuh min thangṭhat ko seh. A lam kip ah ṭha. Thintawi caan i lungsaunak ah. Hmaichiat caan i hmaipatnak ah. Pumsa duhnak thil, vawlei thil kan timi hna hmuh tik i i sum khawhnak ah. Thiang Thlarau laksawng kan pekmi si. Lamkaltu ngan pakhat a hme pariat ah pei ti cu Thiang Thlarau kha nan cung i tlun tikah ṭhawnnak nan ngei lai ti. Ṭhawnnak nan ngei lai. Cun kan ṭhawnnak hi khoika dah a um? Pekmi Thiang Thlarau ṭhawnnak. Cun na ngeihmi Thiang Thlarau kha zei na ṭhawnnak a si ahcun na hman a hau. Cucaah Paul nih zeitin dah ti kha Filipi dal li cang 13 cu maw? Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh. Jesuh min thangṭhat ko seh. Cucaah cun kan minung vailam ah a thi. Zeitindah a thih tiah cun tanglei te ah Bible tampi kan chim manh lai lo caah khan a tlangkawmnak in ka chim lai i Johan a ngan pahlei kua me 30 ah cun Jesuh nih mitsur zu thur cu a vun dawp i aa lim cang tiah a ti cun a lu a phun i a thi. Aa lim cang. Zeidah aa lim? Sual man thihnak leiba rian a ṭuan dingmi kha minung sinak in Fapa dirhmun i a dirnak a rian ṭuanmi vialte kha vailam cungah a lim. Aa lim cang ti i a lu a khun i a thi a ti. Kha ah khan kan zeidah thi? Kan minung hlun a thi. Kan minung hlun thihnak nih hin zeidah a chuahpi ti ahcun nun thar kan herh ti kha chuahpi. Minung hlun kan neih ciasa kanmah ah nun hmasa a thih tikah khan nun hmanung kan neih dingmi cu zei tiah cun thihnak nih a tlaih khawh lomi tho ṭhan Jesuh Khrih kan Pathian kha nangmah i a hong um bak ah khan nun thar ai thawk ding si. Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu nun thar a si i nun hlun kan timi cu minung hlun i nun nuncan hlun, ziaza hlun, nun hlun kha kha khoika dah dih vailam cungah zei in dah zumtu nun kan i thawk nun thar khoika dah ai thawk thihnak in a thawk ṭhan mi bak ah khan nun thar ai thawk i cu nun thar ai thawk mi Jesuh cu khoika ah dah nun thar ai thawk tiah cun nangmah le keimah ah a hong nun bak ah nun thar ai thawk. Cucu Paul nih zeitindah a chim? Galatia ngan pahnih a hme pahleikua kua le pakulnak ah cun ka chung i a nungmi cu keimah si ti loin Khrih kha a si. Cun kan chungah Jesuh nun ha. Nun hmasa minung hlun cu vailam ah thi cang. Tho ṭhan nun na neih bak a si ahcun cucu nun thar an neihpitu si. Cucaah aa lim cang a timi hi zei tiah cun thisen luanter dingmi rian kha a lim cang. Asiahcun zeidah um lai tiah cun sual ngaihthiamnak ai thawk cang lai tinak si cu. Sual ngaihthiamnak thawk ding a si cang. Zei ruangah thihnak a um cang i thisen a luanter cang i minung hlun a thihpi cang i cu tikah thawhṭhannak nih zeidah chuahpi lai? Kha thihnak ah zeizong vialte limter a si i thawhṭhannak ah zeidah a chuak lai? Annih cu a thawh hna i Messiah nih cun sifahnak kha a in lai i nithumnak ni ah thihnak in a tho ṭhan lai. Cun amah min in sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong kha Jerusalem khua i thawk in miphun vialte hna sinah chim a si lai. Sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong kha Jerusalem in an thawk lai. Thawk ding si. Ha, sual ngaihthiamnak an thawk lai. Vailam cungah lim maw lim, zeidah lim, thisen luanternak rian a lim. Ngaihthiamnak um colh maw si lo, an thawk rih lo, thawk a hau. Cuti cu kan ram nih hin kan theihthiam a hau. Hi a lamtlang i vailam cung va zoh i khati i limter lengmang. Vailam cungah kan kan sualnak leiba a cham. Vailam cungah ka caah a thi. Cucaah cun vailam cungah a ka khamh. Zumh paoh ahcun khamh si ko la. Vailam cungah thimi Jesuh na zumh paoh cun khamh si ko la. Vailam cungah thimi Jesuh zumh cu fawi tu. Biaknak dang vialte nih Jesuh Khrih vailam cungah thi tam an zum ti si. I khamh an si ṭung lo. Zei ruangah? A thihnak an i tel maw? Tel e, mi vialte caah a thi. Mi vialte ca i a thi tikah mi vialte kham kan si maw? Si lo. Cuti si ne lo ahcun zeidah thih, phum, thawh ṭhan hnu ah hin sual ngaihthiamnak cu ai thawk ceu ding si. Ti lo i vailam cung i a thihnak ah finish siseh law confirm siseh law hei zeidah thawngṭha theih hau? Ee, zumh hau. Ee, tipil in hau. Ee, zumh cio ko si. Kei le bang cu Sunday school ah ka rak zumh tung cang ah. Kan thar la. Ca cun miphun vialte hna sinah chim dingmi kha a um ee. Chim ta lo ahcun mi nih cu rian ṭuanmi laksawng cun co kho lai lo. Ha, a tanglei te ah. Oh, sorry. Tanglei te kan va zoh ṭhan lai i. Cuti si ahcun zeitindah sual ngaihthiamnak cu zeitindah kan co lai? Sual ngaihthiam cu zeitindah kan si lai? Kha ka Bible caang kaa thimmi ka chuak cang. A donghnak a phan dengmang cang tinak si. A hramthawk kan relmi a donghnak i a hung chuah in cun a mei lang cang tinak si. Thawngṭha va chim u. Thawngṭha cu zeidah a si? Nihin ni ah Pathian Pennak timi kha Jesuh Khrih vawlei a tlonlen lio ah a chim. Natein thawngṭha um rih lo. Kan theithiam maw? A nun chung bak ah hin Pathian pennak chung vancung pennak timi kha a chim i cu pennak ah cun nangmah le keimah hi luhter a kan timh na tein a luhnak ding tawhfung a um rih lo. Zei ruangah tiah cun thawngṭha bia in minung kha. thar a si rih lo caah si te lai nak ding zumtu nun tu kha a rak chim cia tu si. Vancung pennak i luh Pathian pennak chung i um ti hi zumtu nun si. Chim dan dang si. Chim dan dang ahcun thlarau theitlai nun ti zong chim khawh si. Chim dan dang ahcun zumtu nun puitling kan timi hi pennak chung um si. Zeiruangah tiah cun amah pennak ah an um cang caah vancung pennak chungah Pathian pennak chung i um an si cang caah anmah duhnak si ti loin Pathian duhnak a biapi i an ruah caah khan an i toidor i nawl an ngai i teinak nun kha an langhter lengmang i cu cu zei nun chungah Pathian uknak tang i um zumtu nun puitling si. Phundang kan chim si ahcun thlarau theitlai. Zeidah tlai te cun an hmai i ngaihthiam ding in hung chuah tikah khan a hlan i a ngaihthiam khawh bal lomi kha atu cu Pathian pennak chung um a si caah khan a ngaihthiam khawh cang i ngaihthiamnak thei a tlai, lungsaunak thei a tlai, toidornak thei a tlai, peknak a si ah, zumhnak a si ah, thil tampi thil ṭha tuahnak kha thei tlai in an langhter, nun in an langhter. Zumtu nun theitlai timi cu mi na van ngaihthiam bak kha, kha nun kha ngaihthiam theitlai cu si ko. Sinain cucu zeitik ah te cun zumtu nun ah. Natin atu an chim dingmi cu zeite zumtu nun si lo, zei khamhnak hmuhnak ding tu khi si. Cucaah cun chim dingmi bia a um cang, zei ruangah a thi cang i an phum cang i a tho ṭhan cang caah khan chim ding a um cang. Jesuh min thangṭhat ko seh. Kan ram nih cun hi chim dingmi hi a biapi an chia ti lo le. A fawinak in hika i an chimmi thawngṭha nih a chuahpimi zumh i tipil in kha biapi an chia ti lo le vailam tu khi a langtlang in an cuanh le vailam cungah kan khamh cang ko, vailam cungah kan tlanh cang ko, cucaah cun zumh paoh ahcun khamh kan si ko lai, zumh paoh ahcun khamh si ko. Bible nih pei zumhnak khamhnak a si ti ko cu. A si lo kan ti lo natein a kal ning infor a zei kan ti la information an i pek nan hmaan rih lo. Zeitindah cang lai ti cun Christmas ah sa an thah. Khrihfabu nih vok kan thah, a thi maw? Thi. Kan ei maw? Ei rih lo. Zei ruangah? An thah lawng si. An phaw rih lo. Cun an that maw that cang. Kanmah caah si maw si kan Khrihfabu caah vok a thi cang ko nain kan ei rih lo. An chuan kan ṭin rih lo. An cawi kan ṭin rih lo. Zei ruangah kan ei rih lo. Hnangamnak um kho rih lo. Cu hnuah zeitindah kan hna ngam kan pawkhim tiah cun kha thahmi sa kha a phawtu an van um le a phawtu nih khan mipi an van kan phawt tikah kan co. A phawtu ding um loin va suak tuah. Hei! Sual ṭuan hmanh hngah khawh lo te mah duh i va suak. Bible umkal ning te ahcun a thi lai, sifahnak in lai, an thah lai, nithumnak ni ah a tho ṭhan lai i thawhṭhannak a um hnu ah khan chim dingmi bia a um lai. Cucu ahote nih dah chim lai ti kha ngaihthiamnak hong um khawhnak hnga ding caah chim ding a um cang kha zaangfahnak te tang le kan van i thawn lai i Luke thawngṭha dal hra cang 16nak ah cun kha khamhnak thawngṭha bia chim ding a um cang caah a zultu kha thawh hna i nan bia a ngaimi paoh nih ka bia an ngaih si. Hallelujah. Amah nih chim ai tim ti lo hi aw. Van i rit ko ti ti lo hi. Nan chimmi bia a ti, thawngṭha va chim u a ti, nan bia ngaimi paoh nih ka bia an ngaih si. An hlawmi hna paoh nih keimah an ka hlawt si, keimah a ka hlawmi paoh nih a ka thlahtu hlawt a si. Cucu zeitindah khamhnak kan ti le sual ngaihthiamnak hi kan lung a pian lai ti cun amah Jesuh hmanh khi hal ding si ti lo. Zeitin? Rian a pekmi hna hal. Cun lamkaltu sinah rian pek van kai lai. Kha keimah um ti lai lo. Nanmah nih thawngṭha van chim u law nan chimmi bia a ngaimi paoh nih ka bia an ngaih si lai i an zumh ahcun Kha a tanglei te kan lungpiannak dingah Matthai thawngṭha dal hlei cang hlei kua. Vancung pennak hunnak tawhfung cu kan pek lai i vawlei cung i na hrenhmi cu vancung zongah hrenh a si lai. Vawlei cung i na onmi cu vancung zongah on a si lai. A dang in rian ṭuan ai tim ti lo. Lamkaltu a thlahmi hna kha rinh ai tim cang. Kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. Amen. Cun lamkaltu hna nih an hrenhmi cu an i hrenh thai ko lai. An onmi cu an i ong thai ko lai. Zeiruangah rian cu pei pek cang hna cu? Kha vawlei cung ram kip khuazakip ah kal cang u law ka thawngṭha bia hi va chim cang u ti cu teh. Cucaah cun chim ding i thimmi lamkaltu hna kha Jesuh nih a auh hna i thawngṭha kha a pek hna i chim rian a fial hna i cu ahcun tawh kan timi cu thawngṭha si i cu tawh cu an kut ah a chiah i a tanglei te John thawngṭha dal 20 cang 20 cang thumnak ah mi kha an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam an si ko. Nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaihthiam lo an si ko. Lamkaltu i ngaihthiamnak chim ning in dah ti lo ngaihthiamnak um ding si ti lo. Ahcun an ngaihthiam hna ning i ngaihthiamnak a comi kha van lei i lan ding an si. Vawlei i an on ning, an ngaihthiam ning, an chimmi cohlang loin direct i mah luh luh i luh rak timh cu nan ngaihthiam hna lomi cu ngaihthiam lo an si ko. Cun hin dia zeitindah ngaihthiamnak cu kan co? Van kai dingmi cu ngaihthiamnak comi an si lai. Khamh si dingmi cu ngaihthiamnak a comi an si lai. Sine lo cu zeitindah kan ngaihthiam? Vailam cungah kan ngaihthiam ti rak si naisai lo. Vailam cung i a ṭuanmi rian kong thawngṭha chim zumh cohlangtu lawnglawng a ti. Cucaah cun a tanglei te ah lamkaltu ngan pahnih me 38 nak ah Peter nih annih cu a thawh hna i kha a pekmi tawh a pekmi cu Peter a si caah annih cu a thawh hna an dihlak nan dihlak in pakhat hmanh bau loin nan sualnak khan i mer tuah u, nan sualnak kha ngaihthiam nan si khawh nakhnga nan sualnak khan i mer u law Jesuh Khrih min in tipilnak in tuah u. Cun Pathian laksawng Thiang Thlarau kha nan hmuh lai. Jesuh min thangṭhat ko seh. Bible ai ṭial ning te si. Online ah mi tampi nih hi ka zawn an rel hi kan theih lengmang tawn i tanglei hin rel chih pa. 38 nak hrawnghrang le bang khi cun duh 36 hrawng khi an duh ngai pasarih tiang. Pariatnak hi cu hi bu dang in an ṭih lu. Genesis in Biathlam tiang ah ṭih pakhat hmanh um lo. Khoika Bible cacang hmanh i thim hna seh law Pathian dawtnak thawngin keimah nih ka hngalh dih ka ti lo. Hngaltu Pathian kan sin i a um ahcun kan buai awk si lo. Kan in Pentecost Khrihfabu zong kan si deuh cu Pathian nih a fapa kha van ti zawn hi kan rel deuh hlah u ding mi cheukhat cu. Bantuk hrawnghrang hi kan rel huam lo. Ka pa lawnglawng nih hitin hei kan rel huam huam. Rel dih ding. A sullam fian ding. Na rel lo, na rel lo, na rel lo i na duhnak tete na rel ahcun na rel lomi in biahalnak a ra te lai i na zumhnak na buai lai. Cun rel dih ding. An tahchunhnak zong hi i hrawm dih ding. An chimmi zong i hrawm dih ding. Bible pakhat a si caah hrelh a um kho lo. Cun sual ngaihthiamnak caah ti na na ka te khin khi nan sualnak kha ngaihthiam nan si khawhnak hnga timi khi kan ram nih hin an cohlang kho bak lo. Nak hnga Jesuh min in tipil ing u ti cu Jesuh min tipil in cu sual ngaihthiamnak a si ti kha si cang ko cu. A kan ngaihthiam cang ko va ti le tipil in hlan a kan ngaihthiam cang ko. Ngaihthiam cang ne nan ti nan tial. Nak hnga ti cu rih lo si. Nak ding khi ko si cu. Lai holh hin Lairam a thawngṭha kan chim le Lai min lungpiang lo. Jesuh min in tipil ing u ti tiang lawng khi a za lo. A pehmi khi a biapi tuk. Cun timi hi biapeh si. Pathian laksawng Thiang Thlarau kha nan hmuh lai. Nunnak Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i Khrih Jesuh he pehtlaihnak thawngin cu nunnak cu hmuh khawh a si timi kha Jesuh he pehtlaih i zungzal nunnak laksawng hmuh ding thlarau a si caah Khrih he pehtlaihnak lo in Thiang Thlarau laksawng hmuh khawh a si lo. Kan ram ah ti i tipil innak a biapi lo, thlarau tipil innak a biapi. Ti i tipil innak biapi lo, thlarau tipil lo zeiti hlei nan co? Anmah ruahnak a ngan pathum he pali ahcun a fiang ngai ko lai natin Bible ah um bak lo. Bible i ummi thlarau an conak cu Jesuh min i tipil innak an Thiang Thlarau laksawng an co ti hi hmun li bak ai ṭial. Jesuh min thangṭhat ko seh. Cucaah cun thlarau an co hmasat zongah tipil an ing i tipil an in tikah thlarau an co zei ruangah kam a si. si, laksawng a si caah laksawng kamh timi cu nan vun tuah tikah kan pek hna lai tiah rak orh i kamh khi si. Cucaah cun laksawng timi kha zeitindah kan kamh tiah cun thawngṭha zumh i tipil vun in tik i co ding i kamhmi laksawng kha a si. Cun Thiang Thlarau laksawng kha zeitindah kan co? Kan ram cu duhning paoh nan co le. Thla Falam ah camping kan tuah le chim cuahmah le speaker a ka bawmtu nu nih khan Siapa hi amah cawnpiak ning thengtheng in thlarau coter a kan timh le duhning paoh in co khawh si ko ti le a si lo ka ti lo. Natin kan co ning le Bible an co ning aa lo maw aa khat maw? Zei ruangah Johan cakuat a pei cang cu kuat khatnak dal li a pei ka dawtmi le ka dawt ka fale hna Thiang Thlarau laksawng kan co ko ai ti mi paoh va zum hlah ti ko cu. Thlarau kan ngei ko ai ti mi paoh va zum hna hlah. An co ning le kan co ning ai khah lo ahcun lunghrinh ding si. Zeiti paoh kan co kho ko ti. Rawl ei pah bu zong in kan co kho ko, pawng kal pah zong kan co kho ko ti. Zeiti paoh kan co kho ko. Na co kho ko na tein khoika Bible ah dah rawl ei lio an co ko. Khoika Bible ah dah lo thlawhnak an co ti. Cacun Bible ah cun zeitindah a ṭial tiah cun ka ṭial chih lo i a chim te ka chim ta lai. Lamkaltu a ngan pahnih a be 38 ah hin Jesuh min in tipil ing cu sual ngaihthiamnak le Thiang Thlarau laksawng conak a si ti. Pakhatnak, pahnihnak ah lamkaltu dal riat caang 16 caang 17nak ah cun Jesuh min lawng in tipil kha an rak ing rih. Sihmanhsehlaw aho cung hmanh ah thlarau a tlung lo. Cucaah Peter le Johan nih thla an campiak hna. Cu tikah an cungah Thiang Thlarau laksawng kha tlung. Amen. Jesuh min lawng in tipil kha an rak ing rih timi cu zei tiah cun pek dingmi tak kha a pe rih hna lo, a bat rih hna ti phun khi si. Tuah ding an tuah cang ko nain hmuh ding an hmu rih lo ti khi si. Cun thlacam piak in co kho si ko ti zong kha thlacam piak dingmi hna cu ing cangmi kha an si. Ing lomi kha thlacam piak in coter timh zong kha a si fawn lo. Zeiruangah a bia kal ning te cun Jesuh min lawng in tipil kha an rak ing chung rih ti si. Cucaah cun tipil ing cangmi hna thla cam piak hna in co hna. Nihin ni ah kan fale zong hi tipil ing cangmi an si ko la co lo hna an khawh si. Pumpek thlacamnak kan tuah lengmang hna. A pathumnak ah lamkaltu dal hra caang 40 le caang linak in a tanglei ah Peter nih an sin i bia a chim lio lengmang ah khan Thiang Thlarau kha an cungah a tlung a ti. Thawngṭha bia chim ah hin thlarau ai phuang. Cu tikah cun thlarau an co caah kanmah bantuk tein pei Thiang Thlarau laksawng an hmuh ve cang hi aho tal nih ti i tipil in awk kha a kham kho hna hnga maw, a dawn kho hna hnga maw? Hohmanh in don khawh lo caah Bawipa Jesuh min in tipil in kha a fial hna. Thlarau co ahcun Jesuh min in tipil in hrimhrim ti leiba a si. Jesuh min in tipil in ahcun Thiang Thlarau laksawng in co hrimhrim ding zei ruangah kamhmi si. Thiang Thlarau laksawng kan co zongah Jesuh min in tipil in kha kan bat si. Zei ruangah kan zumhmi thawngṭha confirmnak finish tuahnak cu zei ti cun na zumh bakmi Jesuh Khrih he na thihṭinak le amah sin i vui i na umnak le nunnak thar Thiang Thlarau laksawng na comi fiantertu ding na zumhmi kha Jesuh si caah a min in tipil na in. A palinak ah lamkaltu a ngan pahleiriat dal 20 le dal linak ah Apollo nih khan Efesa khuami hna kha Jesuh Khrih kong a chim hna i cawnpiak hna i an zumh tikah khan Johan tipilnak ingter hna. A ngan pahlei khua ah Paul cu khua le tlawnnak in Efesa hung phan ve. Apollo rak kal cang. Tikah khan a zoh hna le Efesa khuami kha Jesuh an rak zumh ve cang. Paul nih halmi hna cu nan rak zumh ah khan Thiang Thlarau nan co maw? Zei ruangah dah zumtu hi thlarau nan co maw co lo ti hi an hal hna. Pathian nih laksawng i a kan kamhmi si caah co awk a si caah a si. Amen. Kannih kan ram cu khuakip i kan va kal in na piang thar cang maw ti lo kan thlarau na co maw ti le hi kan i hal lo. Na piang thar cang maw? Jesuh na zum maw? Ti zong si lo. Nan rak zumh ah khan ti kan si dih cang. Nan rak zumh ah khan tiang thlarau laksawng nan co maw? Ai thlarau um le um lo cu theih hmanh kan theih ṭung lo. Eh, an speaker pa nih a chim lo le pei si ko lai hi ti le pum ak thlacam nan tuah maw? Rual ah ti na lak ah. Thlarau um le um lo an theih lo caah zeidah hal hna? Zei bantuk tipil innak dah nan in kun? Kan nih cu thlarau nan co maw kan ti na co lo kan ti cun ra u ra u pum ah thlacam kan tuah kan ti colh la cu. Inn le inn lo zong kan i hal hoi la lo cu. Kan tipil innak zong kan i hal bak la lo. Mi cheukhat cu an tipil innak kan hal ah an i chinter tuk hoi. A buai thlah. Uah lo nak i uah ngai ṭung, uah nak ding i uah fawn. Nang zeitindah tipil na ing van ti le cangka te bu dong ṭhin phun chin nai ti. Hei ti tuk. Bible ah pei Paul nih biapi tuk a ruah cu zumh hi za ti lo te. Nan rak zumh cang i nan zumh hnu ah hin Thiang Thlarau laksawng nan co maw a ti i Thlarau um le um lo an hngalh lo caah khan zei bantuk tipilnak dah nan in kun a ti ahcun zei bantuk tipilnak a ti cun tampi um ti kha ai fiang. Cun tipil innak hi tampi um lai i Thlarau conak ding te hi a um ti kha ai fiang mi si. Jesuh min thangṭhat ko seh. Johan tipilnak an ti le ai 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 Johan nih pei kan hnu na ra ding mi nan zumh awk a si ti kha. Johan tipilnak thamtham cu Thiang Thlarau laksawng nan co la ti kam um ṭung lo. Bible i zoh hmanh u Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u ti cu um na tein Pa le Fapa le Thiang Thlarau min i tipil nan in tikah Thlarau nan co la ti khoika hmanh um. Pa Fa Thiang Thlarau min i tipil innak i sual ngaihthiamnak ti zong um fawn lo. Cucun va pe u a timi hna lamkaltu nih le an pek hoi lo. Bible hi tuaktan deuh cu hau. Sual ngaihthiamnak a simi le Thiang Thlarau laksawng conak ding a simi tu duh lo i mah ruahnak tu duh romi cu phundang deuh te cu si. Jesuh min i tipil in an herh lo hmanh ah sual ngaihthiam an herh. Thiang Thlarau laksawng hmuh kha an herhmi si. An herhmi tu an hngal lo i an herh lomi tu kha buaipi ding an ruah caah an duh lo nak si. Taktak ahcun dam na herh ti nai fian ahcun mu na duh lomi zong na tuah na tuah. Dam kan herh taktak ahcun kan lung a dongh hnu ahcun an timi paoh hi tuah si ko cu. Sual ngaihthiam herh kan si i fiang usih law sual ngaihthiamnak lawnglawng in van kai a si caah sual ngaihthiamnak cu zeitindah a um lai? Sual ngaithiam khotu cu pakhat a si i cu sual ngaithiam khotu Pathian nih cun zeitindah ngaihthiam nan si lai a ti ning te kha fian a hauh caah cu fiannak in cun sual ngaihthiam kan duh a si ahcun sual ngaihthiamnak Bible nih a chimmi cu Jesuh min i tipil in a si. Amen. Cucaah Jesuh min i tipil in hi Bible ah hmun li ah thlarau laksawng conak he ai komh lengmang caah kannih zong Thiang Thlarau laksawng hi kan rak co cang zong si kho, kan co rih lo zong a si kho. Tipil na ing cang maw ti kha a biapi mi si. Zei ruangah dah Paul nih zei bantuk tipilnak dah nan in kun ti a hal ti ahcun Jesuh min i tipil an in lo caah a si kho men ti kha a ruah caah a si. Jesuh min i tipil innak cu zei ruangah dah a biapi tuk ah an ruah ti ahcun thlarau conak le sual ngaihthiamnak ai tel caah a si. Amen. Cacun kha zaangfahnak tein a tanglei ah Jesuh min i tipil innak cu sual ngaihthiamnak a si zia le thlarau conak a si zia cu ka hin kuat khat Johan a ngan pahnih a hme pahleihnih-nak ahcun ka dawt le hna nan sualnak cu Khrih min ruangah ngaihthiam nan si caah hi cakuat hi ka ṭial. Nan sualnak cu vailam cungah ngaihthiam a si caah ti lo. Vailam cungah cun zeidah tuah? Kan minung hlun kha a thihpi. Thisen a luanter maw? Luanter. Misual kan caah thi maw? Thi. Mi vialte caah thi maw? Thi. Vailam cungah khan a thi maw? Thi. Natein nan sualnak cu vailam cung i ngaihthiam nan si caah ti lo. Khrih min ruangah. Taktak ahcun a tipil innak bak bak hi khamhnak, sual ngaihthiamnak, thlarau conak kan ti lo. Jesuh min i tipil in hi Bible ca nih sual ngaihthiamnak ti. Thiang Thlarau laksawng conak a ti. Amen. Cucaah Khrih min ruangah a ti ko cu ta. Zeidang ruangah ti ṭung lo. Hi hna ca an kuatmi hna hi zeitindah ngaihthiam an rak si? Jesuh min in. Jesuh min in cun zeitindah ngaihthiam cu an rak si khawh lai? A cungah pei Jesuh min i tipil in kha sual ngaihthiamnak si fom cu. Cucaah tangah Peter cakuat kuat khatnak dal thum cang 20 cang 20 le cang khatnak ah cun kha a zapi ding in rel lai lo. Cu thlarau hna nih cun Noah nih tilawng a rak ser lio lungsau in Pathian nih a nganh hna lio ah khan Pathian nawl cu an ngai duh lo. Lawng chungah a lutmi mi tlawmte minung an dihlak a pariat hna kha ti chung cun khamh an si i cucu atu i nanmah an khamhtu hna tipil innak a rak sawhtu a si. Amen. Khamh an rak si. Minung pariat kha khamh an rak si. Zei in? Lawng in. Nihin ni ah kan nih te lawng in maw? Si lo, tipil innak in. Cu tipil innak le lawng cu aa rak i khat e. Khamhnak caah hmanmi si. Cun lawng kha mi khamhtu si loin mi khamhtu nih lawng hmang in a khamh hna. Cun mi khamhtu kan Pathian Jesuh nih hin tipil innak i kan i lakmi a min in a kan khamh. Amen. Cucaah tipil innak tipil innak kan timi kha a min in a si awk si. Zeicah Bible Cathiang nih kan nih a kan khamh khotu tipil innak cu ti lo kan nih a kan khamh khotu min cu amah min lawnglawng a si. Amen. Jesuh min i tipil in sual ngaihthiamnak a si ti kha hika hin a fianter lawng he tahchunh caah nihin ni ah tipil innak le Jesuh min ai komh tikah khan sual ngaihthiamnak a um. Cucu a min neitu nih ṭha a ti. Mi vialte nih khamhnak hmun ah selaw hi biatak hi hngal hna seh ti a duhtu kan Pathian kan khamtu nih hi thil ṭha hi a duh. Jesuh min thangṭhat ko seh. Amen. A tanglei te ah biathlam ngan pathum ngan hme pariat ah nan tuahmi nan tuahmi kha ka hngalh zohhmanh ahohmanh nih khar khawh lomi innka on cia na hmai ah ka chiah zeitintiah ṭhawnnak tlawmte lawng na ngei nain ka bia fek tein naa tlaih i ka min zong na hlaw lo. Atu kan hmanmi Baibal tak nan rel ahcun ka min zong na hlaw lo ti hi um lo. Ai ṭial ning a phun dang ngai. Hi King James ṭialmi si. Na tuahmi ka hngalh. Ṭhawnnak kan ngeimi hi tlawmte lawng a si. Zeihmanh zumtu nun an taktak ah mi i tahnak ah vankainak tlang zumtu nun ṭhatnak tuahmi hmanh kan nei kho lo. Sihmanhsehlaw velngeitu Pathian nih hin kan din kan fel kan tlin kan tlang ruang i khamh si loin khamhnak ding lam a rak kan serpiakmi um. Cu a kan serpiakmi lam ah cun zeitindah ti tiah cun hohmanh nih an khar khawh lo dingmi innka kha on cia in a kan chiahpiak. Zeitindah cu ahcun kan luh lai tiah cun a bia fekte ai tlaih i a min a hlaw lomi hna. Jesuh min hlawt lo ti hi taktak ahcun thil dang ahcun ahohmanh nih Jesuh min kan hlaw cio lo. Jesuh min hlawt le hlawt lo timi a dang an um lem lo. Ane tipil innak sual ngaihthiamnak ahcun hlawt le hlawt lo. Nan tuaktan bal maw? Mark a ngan 13 a hme 13 ah khin kan Bible King James rak zoh ulaw kan Bible le ai ṭial ning ahcun keimah ruangah mi vialte nih an in huat hna lai ti si. King James Bible nan zoh ahcun ka min ruangah mi vialte nih an huat hna lai. Jesuh min ruangah zeitindah kan huat bal? Jesuh min na va chim ahkhin an in hua bal maw? Hua bal hlah. Mizaw thla na cam zongah Jesuh min na ti cun an in auh lengmang. An duh tuk. Khuachia ṭhawlnak na Jesuh min hman lo aho dah hman lo. Pa farual min in ho dah ṭhawl bal. Khuachia hi pa farual min an ṭhawl ka thei bal rih. Jesuh min an ṭhawl. Jesuh min kan chimnak ah hin zeidang paoh paoh ah huat kan hlawh lo. Tipil innak i Jesuh min na ti paoh nan in huat bak lo. Zei ruangah Bible a um cu ta? Ka min ruangah mi vialte huat nan si lai. Jesuh min ruang i huat kan hlawhnak a dang ka kawl le ka thei bak. Jesuh min ruangah hin huat ka hlawh bal lo na ten Jesuh min i tipil innak ka chim ahcun comment nak nan kut tum nam cu a tial man in huam lo. USA cawnpiak hna lio le bang ahcun pakhat nih zeitin dah comment a tial ti cun atu bak ah khin a hmun ah um ning law ka thongh colh hna. Thong ṭih ah aho nih dah thawng ṭha ṭhutpi kho lai? Lamkaltu hna nih thih hmanh an ṭih lo pi. Thih ka ṭih lo ti ruangah thihnak cun kawl lo aw. Thih ka ṭih lo ti rili ah zuan ra si lo cu. Siasau lo an si. Ti lio thiam hui la lo. Keimah ṭhiamṭhiam nih khan ka buaipi hau tuk. Zei ruangah dah an ṭih lo lamkaltu hna nih thih an ṭih lonak a ruang kha pakhat te um. Jesuh min ruang a si. Amen. Jesuh min lo paoh ahcun zaam ve ko si. Zaam hau si. Ngak mawn te khin zaam hau. Jesuh min ruangah cun ngam ding si. Ka chim tawn thih ṭih lonak pathum keimah nih ka lungpian ning um. Pakhatnak cu zu kan rak din lio ah thih kan ṭih lo. Tlawmpal te kan lu hong kai, mit hong sen, lung hong puam, mah pel le pum hmanh i thei ti lo, lunglawng van thei kha cu a ngammi chuak u. Cabuai cu thih hi ṭih lo si. Hmuhmi paoh i la thing, lung, nak, thih ṭih lo um. Kan hawipa pakhat nih kai hliam hnu ah kan i tuk le zuhmun ah hin zeimaw te ka capo ning hi kut lo si phun zeimaw phun a ka ti lengmang le donghnak ah ka thinhang tuk le nam kai la nam kai lo ka sawh tuah la ka ti le lam ah rak bawh ziar a ra le ka zawn a phanh bak ah ka sawh ka ti cu a angki ah hin ka sawh pei a angki lawng kha ka khen a van ṭhat maw ka van ṭhat te tu hnu khua ka ruat i mah lio ah khan thih ka ṭih ma ṭih lo ka sawh ve seh poi ka ti lo Zinam hnu ah thla thum ka um le nam hnih peng kan i thleh phe ai kah ko kut khat in ṭuan ṭuan zan khua var kan i kah ko annih zong kawl pawl ka hin nam an i sawh cio ko ka nam pakhat an tek kei nam pahnih ai sawh hmasa ko nan dam hliamhma a pumi paoh thi si ko. Cacun thih ṭih lo dan pakhatnak cu zei at ruangah, hruh ruangah, zulung in thih ṭih lo rak um. Pahnihnak ah pumtlamtling lo ka si hnu ah khan ka lung a dong tuk i minung nih hin lungdongh ruangah thih an ṭih lo. E Facebook ah an rel lengmang ko hi ta. Ziah hrin ai awk. Zero hla mah te lai tha. A lung a dong. Lungdongh ruangah thih ṭih lo um pahnihnak. Pathumnak tu cu pakhatnak ah khan laksawng um lo. Pahnih lungdongh ruang i thah zong in laksawng um lo. Pathumnak tu cu laksawng um. Jesuh min ruangah. Cacun Jesuh min ruangah cun thih ṭih lo hi laksawng um. Amen. Nihin ni ah kan biak i kan zumh a si ahcun kan ṭanh lawlaw awk si. Kan ṭanh a si ahcun a min chim cu kan ningzah awk si. Amen. UPCC ṭung i Jesuh min chim te na ningzah te na i vawlei cung a si kho bak. UPC lo phun te na i um der thul hna a si bak lo. A si ko ṭung. Um ve cu aw Laitlang lei nan kan tam ngai cu. Kan nih Laitlang cu lukhu nih khuh dih cu aw. Hi ka nu nih a khuh hi. Laitlang cu khuh dih cu. Khuh lo mi hna hi cu kan van i pumh i an khuh lo cun khual kan nei rua ti phun lo kan ruah cu. Mi cheukhat cu lampi van khuh hna hi an ningzak cu. Cheu cu inn in an van i khuh le tein an van i khuh an ra ko. Cheukhat cun zal chung an van i sanh le biakinn phan bang an chuak. UPCC ko ṭung lukhuh khuh hna ningzak. Jesuh min chim hna ningzak. Jesuh min tipil innak kong hna chim tuk hau lem lo cu kan zumh paoh zak hi ti phun. Ka chim cang kha aw pakhat nih Jesuh min timi tam tuk chim hlah. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Jesuh nih sunparnak co ko seh timi tam tuk chim hlah. Mi nih in uar la lo an ti le. Zeitindah ka ti la ka ti le Bawipa min thangṭhat si ko seh ti ko ti. Ṭha ngai si aw. Bawipa na timi cu ho nih aw Jesuh cu si ko ti le ah chim lo ding si ko cu. Ka si ṭhiamṭhiam ko cu. Taktak cun Bawipa na timi hi aw Jesuh lo hna si sual men la aw. Van vawlei Bawipa tampi si. A kan uktu paoh i kan bawi si fawn hna seh law ti. Thla na cam i Bawipa na timi na i aw ka dih le cangka tein ka hmawm la na timi na na bawi rak si kho. Ka dih le cangka tein ka tuah la na timi kha aw. Kan uk ziar le na Bawipa rak si kho. Khan i kan tuan hnawk ko seh. Amen zok zok usih. Pum hi dih zok zok seh. Thawngṭha chim sang hna kan rem lonak a ruang cu tuah ding tam tuk kan neih caah si. Cun nihin ni ah a min kan ṭanh, a min kan zumh, a min kan hlawt lonak a ruang a um. Cucu a min timi hi hmannak tampi ah kan i khat dih ko. Khrihfabu Pathian kan timi Jesuh Khrih a zumtu paohpaoh hi a min a ṭanh dihmi kan si. A min hlaw lo cu kan si cio ko natein tipil innak tu ahcun hlawtu le hlaw lotu kan um. Cucaah mi vialte huat kan sinak hi zeidang a si lo. Khuachia kan ṭhawl ruangah a si lo. Jesuh min khuachia kan ṭhawl ruangah a si lo. Jesuh min thawngṭha kan chim ruangah a si lo. Jesuh min in mi thluachuah kan pek ruangah a si lo. Jesuh min kan chim i an kan huatnak cu zeidah? Tipil innak kong a si ko. Cucu zei ruangah kan sual ngaihthiamnak si caah a si. Cun tuzan caan ah chim ka duhmi cu zei ti cu donghnak kan phan. Sual ngaihthiamnak Bible nih a chim ning tein nihin ni ah nang le kei kan co maw ti kha sual ngaihthiamnak kan co hau. Sual ngaihthiam a simi lawnglawng vancung an kai lai. Khamhnak kan timi kha hote nih dah hmu la? Vancung khua kan timi cu mi zeidah kai la? Sual ngaihthiam a simi lawnglawng. Si ahcun sual ngaithiamtu cu aho Pathian Cu Pathian nih cun zeitindah ngaihthiamnak cu a umter ti cun minung ah i cang in kan sinah a ra i vawlei ah khamhnak rian a ṭuan i vailam cungah thisen a thlet i ngaihthiamnak um khawhnak ding ah a thisen hrimhrim kha vailam cungah a luanter. Cu kong cu thawngṭha in chim u law a zum i tipil ingmi nih khamhnak an hmu lai. Amen. Thawngṭha zumh i tipil in cu sual ngaihthiamnak a si i khamhnak a si Thiang Thlarau laksawng conak a si. Amen. Cucu Bible nih lam a ser ning te a si. Nihin ni ah lamkaltu hna cawnpiaknak hi Jesuh nih ai rinh cang i nan bia ngaitu ka bia ngai a si. Nan bia hlawt ahcun ka bia an hlawt a si. Zei ruangah chim u titu kha Jesuh a si i an chimmi an hlawt ahcun a fialtu hlawt chih a si. Nihin ni ah lamkaltu chimmi cohlan kha Jesuh bia cohlan cu si cang. Cucaah lamkaltu hna nih an ngaihthiam hna ning tein nihin ni Khrihfabu nih ngaihthiamnak kan co a si ahcun van i anmah thlahtu nih khan a rak kan ngaihthiam cang tinak a si. Cucun nihin ni ah kan dihlak tein sual ngaihthiamnak timi le khamhnak timi co dingin Bible nih a ser ning lam in kar kan hlang maw ti kha kan i zoh ding ka duh. A donghnak te kan ruah dingmi ah thawngpang a tam ngaingai caah hika zawn i ka vun chimmi te khan Jesuh min i tipil innak tham cu sual ngaihthiamnak timi le thlarau conak timi hi midang ca si ṭung lo. Judah mi hna ca lawng pe si ko cu a cunglei khan rel u ca. Vailam cung in nan khen i nan thahmi kha a ti ko cu ta Judah mi pen si cu. Cucaah cun Judah mi cu ngaihthiam an si khawhnak hnga ding caah tipil an in ve hau. Cu tipil an innak te cun Jesuh min in tipil an in a hau. Cucaah Jesuh min in tipil in hi Judah mi hna khamhnak ca lawng pei si ko cu tiah kan ram thawngṭha chim thiam nih an chim lengmang. Judah mi hna ca lawng ah a si naisai lo. Zei ruangah sual ngaihthiamnak cu thawngṭha nih a chuahpimi si caah thawngṭha cu Galati a ngan pakhat a hme paruk ah pakhat lawnglawng um. Thawngṭha pakhat lawng um ṭung in sual ngaihthiamnak pahnih zeitindah um khawh lai? Nihin ni kan ram evangelist tampi nih ni thawh ṭhan i Efesa dal hnih cang riat ah kannih cu zumhnak thawngin khamh kan si. Cucaah kannih cu tipil innak si lo, zumhnak in khamh kan si ti. Pathian nih a kan zaangfah caah zumhnak in Pathian nih khan a kan khamh. Cu khamhnak kan comi cu kanmah tuahmi si lo, Pathian laksawng kha a si. Efesa a ngan pahnih a hme pariat. Cucaah Jentail mi kan caah cun zumhnak in khamh kan si i Judah mi tu cu sual ngaihthiamnak dingah Jesuh min tipil an ing ti hi kan ram evangelist le mi tampi hna nih an chim cang. A si kun ahcun cuti si a sual ngaihthiamnak cu pahnih siseh law thawngṭha te pahnih hau lai i sual ngaihthiamnak phun hnih i a um ahcun Bible ah nang le kei hi zeitindah sual ngaihthiamnak sual ngaihthiam Judah mi hna ngaihthiamnak le Jentail mi hna ngaihthiamnak kan umnak ding ai khat ne la maw? Cucaah cun van kan timi cu pakhat a si i kutka pakhat lawng a um i ngaihthiamtu zong pakhat lawng a si ngaihthiamnak zong thawngṭha pakhat lawng a si caah ngaihthiamnak kan co ning hi phun hnih um kho lo. A fianternak ah Galatia ngan pahnih a hme pariat ah Judah mi hna sin i lamkaltu ah Peter a thlahtu Pathian nih khan Jentail mi hna sin i lamkaltu si awkah a ka thlah ve. Peter nih Jesuh min i tipil innak a aupi i Paul nih zumhnak in khamhnak a aupi timi hi kan ram nih an aupi ko natein Bible nih cun Peter fialtu le Paul fialtu Pathian kha pakhat si. Nang cu ti deuh in va chim law nang cu ti deuh in va chim cu ti bal lo. Company pakhat an si le company pakhat nih thlah hna. Cucaah a fiang tukmi cu an sual ngaihthiamnak ai khat maw khat lo tiah Efesa dal hnih caang riat kha khoika in dah rat? Lamkaltu a ngan pahlei kua a hme pakhat panga nak. Efesa khuami hna nih Jesuh an vun zumh tikah Jesuh min in tipil an ing i an cung i Thiang Thlarau laksawng a tlun tikah khan Paul cu kaa dangpi ah va kal ṭhan i Filipi a phanh tikah khan Efesa cakuat a van ṭial i zeitindah a ṭial ti cun Jesuh min i tipil a ing i Thlarau a comi hna sinah khan a ngan pakhat a hme pahlei thum ah nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phortu hna thawngṭha biatak nan zumh tikah khan nan theih tikah khan Khrih Jesuh cu nan zumh i Pathian nih a ta nan sinak hmelchunhnak kha nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu Thiang Thlarau laksawng an pekmi hna kha a si. Kha an zumh i khamh an sinak ding a ṭial hlan ah pei Thlarau an conak a ṭial ding cu. Cu a ngan pakhat an hme pahlei thum ah pei khamh an sinak thawngṭha an theih tik i Thlarau an conak a ṭial cang cu. Thlarau a co cangmi hna sinah khan zeidah a va ṭial tiah cun a tanglei a hme pahnih a ngan pahnih a hme pariatnak ah cun cuticun Pathian nih an zaangfah tuk hna caah an khamh hna. Khamh nan si kha zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu kan Bible hmasa nih nanmah tuahmi a si lo a ti le Bible dang zoh u nanmah lei in a chuak lo a ti. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah lei in a chuak lo Pathian laksawng a si ti le Asicun Pathian laksawng khamhnak an rak hmuhmi cu khoika ah an zung ah an rak hmu maw? Hmu zeitin an zung i a min i tipil an rak in ah pei an rak hmuh kha. Cucaah cun tipil innak kong chim ti loin direct in hlan i nan rak zumh i Jesuh min tipil nan in i Thiang Thlarau laksawng co cangmi nan si tikah khan nannih cu Pathian nih zaangfah hna caah khan nan zumhnak thawngin khamh nan si. Tipil an in hnu i ṭialmi si. Cucun tipil in hnu i ṭialmi na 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 tipil in hau lo ti te hna cu. Hitin na si khawh lo. Cu ka darling hi ca kua ning na ti. Ka dawt na cun na cun na cun ti khan ka ka darling kha ca ka ṭial ka kuat ka kuat i kan i uar cang. Kan i uar diam cang. Ai tong dingmi kan si cang. Ca ka ṭial ka ṭial ka ṭial i ka kuat i mah ka kuatmi kha Bawi Hrin nu nih hin rak hmu seh law rak rel ve seh law rak ṭap seh ti. Pa sai. A ham zong an i ham lo. Uar zong kan i uar lo. Biakamnak zong kan tuah lo. Ka ṭial ning a ṭhat tuk ruang i rak lunglen ci seh. Ahcun Efesa cakuat cu Efesa Khrihfabu a dir hnu i kuatmi si i an zumh i tipil an ing i thlarau an co hnu i kuat chin ana ana thlarau zong co ve lo tipil zong in ve lo rak lunglen ve i a si kho lo. Cucaah cun an thawngṭha ai dang lo. Efesa khuami zong tipil a ingmi an si, Jesuh min in thlarau comi an si. Peter aupimi hi Paul nih aupi ve ko ti kha a donghnak ah chim ka duh i. Cucaah Bible nih sual ngaihthiamnak a kan cawnpiak ning te i kar kan hlan a si ahcun kan Pathian sin kan phan te lai. Amen. Lamkaltu hna cawnpiak ning tein sual ngaihthiamnak a comi kan si caah a thlahtu nih a rak kan cohlan te lai. Amen. Cacun nihin ni ah sual ngaihthiamnak kan comi nih hin sual a kan ngaithiamtu lei khi kan panhter seh law a lunglawmhnak ding kan ruahter seh law kan nun ah Pathian ṭihnak um seh law a kan ngaithiamtu caah nun i zuam cang hna usih. Amen. Sual ngaihthiamnak a cotu cu van an kai ko lai. Mi zeidah van kai lai? Mi zeidah khamh si lai? Sual ngaihthiam mi lawng lawng van an kai lai i khamh an si lai. Pathian kan dihlak caah Bawipa Jesuh nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.